Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Selamat malam. Selamat berjumpa. Jumpa kembali kali ini bersama Seni Ledang Betawi Sinar Kencana, yang mana masih tetap di bawah komando atau pimpinan yaitu Bapak Udin Amran, di bawah perwakilan yaitu Bapak Mandor Nawi, yang beralamat Kampung Bulak EB RT 003 RW 03 Desa Kelor, Kecamatan Sepatan Timur, Tangerang, Banten. Hadirin yang kami hormati, sebelum kami mengadakan pertunjukan lenong Sinar Kencana semalam suntuk, terutama kami segenap karyawan karyawati mengaturkan salam hormat kepada keluarga besar tuan rumah dan salam hormat kepada para undangan dan salam hormat tidak lupa kepada Bapak Lurah dan jajarannya, juga Bapak RT, Bapak RW, Bapak Jarok dan para tokoh masyarakat alim ulama setempat. Dan salam hormat kepada Bapak Aparatur Keamanan, Bapak Babinsa, Bida Maspol, dan keamanan setempat Bapak Hansip Wandra atau Limas, keamanan setempat, mobil khusus simpatisan Seni Lenong Sinar Kencana. Maka pada malam hari ini kami atas nama sutradara pengatur cerita atau lelakon bersama rekan-rekan kami akan mengambil cerita atau lelakon ialah Wandana Kedau. Hadirin, dan bagaimana sepak terjangnya cerita ini, mari kita saksikan bersama dari awal hingga akhir. Wandana Kedau. Wah, wah, wah. Iya. Si Pacet sebutannya 18 tahun menjadi seorang jiwa penyang. Baik dia sebelum rumah tangganya dalam bumi wajah gimana mas? Ini keras lagi sial. PA nih, ngikut nih. Monyet lo. Lo ngikut nik PA. Ya pucuk batu bagian gua. Kagak boleh mata lo. Setruk malu kebanyakan makan panjer. Si tolol. Tuh, gua dibagi tuh sama temen gua. Ah, panjang gak boleh ngeliat makanan. Bodoh amat, yang batuk lo kebanyakan makan osron. Lah, duit gua kantongin, makanan gua amanin. Kafiran yang kemarin udah gua. Makanan banyak gua taruh ke belakang. Buset, pas gua masuk tinggal plastik doang. Bodoh amat. Mending gua kasih tukang Prabowo. Terima kasih, Bang. Baik ini hari. Sudah cukup pemikiran si Pancet, tidak ada yang kurang. Tinggalin rumah tangganya, tengok kawan gimana baiknya. Nenek-nenek jelana. Buset. Bah. Burhan, sebutannya Bekasi tumpah. Mengingat si Burhan, lontong tahun baik rakin badan kepercayaan. Baik, tunggu siapa yang datang. Weh, pala gua. Gua si Pacet. Dad! Setan lu, anjing lu. Kemana lu? Wah, kawan lu. Alhamdulillah. Lama ketemu. Udah lama gua. Ada berapa tahun? Tahun. Buset. Deh. 7 tahun. Terus sial. Han! Lu nih di rumah tangga gua nih. Ya, Han. Ah, lu ceritain dah. Nih sekarang gua begini, Han. Gua datang ke rumah tangga lu. Ya. Biasa yang gua laporin, gua lagi pusing di rumah tangga gua. Wah, nih gua punya begini nih. Oh, lu punya duit? Iya. Iya. Jangan pakai lama, jangan pakai ngopi sama gua. Maksud lu? Punya kawan. Oh, masih punya kawan. Nah, gua nggak bisa putusin soal kita. Jadi Jadi sekarang perkawinan kita. kapan waktu? Ini hari Ini hari. Ayo. Ya, Rumbaik alias Mas Gedor. Nih, goblok. Ingatan si Gedor, di mana perapatan bangkai ngegeletak. Nih, manusianya. Nah, baik. Sebelum tunggu kawan, baik tangan-tangan kode di kepala. Selak. Ya, baik. Tunggu punya kawan. Aku ini rumahnya gelap. Malu dia. Anak rumahnya gelap, nggak kabar listrik. Dan, ya, dua. Ada. Ada. Bar! Bar! Keluar lo! Han! Tolongin gua, Han! Nah, kalah gua, kalah. Banting sial. Buset. Kayak tuh. Oh, bagus kagak mentok ke tiang gua. Ada. Tinggi. Galak juga ya. Tuh dia anak Tahu lu. Eh, siapa bersisik di rumah tangga gua? Orang baik apa orang jahat? Kawan gua apa? Bukan lu. Gua nggak pamat ini. Mati lo, besok mati lo. Gak Loh. Setan. Ya kayak vampir. Kenapa lu ngeliatin gua? Mana itu udah kayak vampir. Kebanyakan makanan cimel dia nya. Begini, begini, begini kepalanya. Woi. Ini anak udah bensin, kayaknya bensin. Siapa yang bersisik? Kata lu, pesisir, pesisir, oke. Wakil pimpinan. Aku aja kok. Jago, jago, jatuh. Jatuh beneran, ini mah jatuh beneran. Jatuh. Turun 30, 33, halal. Bukan jago. Aduh, ngeget. Anu ngeget. Orang. Ya. Buset. Orang mau keluar ke gimana, kek? Yang namanya jago mah kerjanya mabok. Iya, gua tahu. Ngejablay. Entit, entit. Jago, jago. Yang namanya jago, kebegal, Ya. merampok, Ya. duitnya buat apa? Lu buat apa? Lu ada goblok. Gua jago. Kerjaan gua. Kawin dulu. Ngomong dulu aja, ngomong. Ini dong dah. Ya gua tahu. Rumah tangga gua nih. Gua jago. Ya gua tahu setan. Jago gua. Tapi tujuan lu apa ini? Lu kan rumah tangga gua nih. Lu baru bercanda tadi. Lalu ngomong. Nah, Lu duluan tadi. Dan berapa lu menengen tite lu? Bener nih. Tuh. Udah, udah berantem. Salah, PA, masukinnya salah. Bener-bener tolol lu. Lu sama-sama tolol. Kawan gua tolong diajak main lenong mana gua keder lagi. Kemana lu? Sono ke Prancis. Udah ada setan. Ini lu pada berantem emang pada ngapa? Lah, Udah pada tua bego. nah ini kagak tahu kejujungan. PA nih. Sekarang gua mana? Apaan? Apa lu? Pada di mana ini? Orang PA diajak main lenong. Udah. Sekarang begini, abangku. Ini kan kita udah berempat. Nah, gua makan kagak ada lauk. Daun lagi kayak kambing gua. Pengen punya duit gua. Ah, gua keseblek. Ada pikirannya. Orang memicit tunjuk. Makanya kalau sekolah tuh di SD. Lu mah Boleh jadi gua. 3,5 liter kepala gua. Tolol, tololnya dicangkok udah kayak jambu. Baik, dulu, dulu, nih. Pendek, pendek. Baik. Oh, gitu. Oh. Udah lu. Ngapa main lenong pada PA semua? Dang. Pengen punya lauk atau lu tadi? Pengen punya duit, Bang. Pengen punya duit. Lu ngomong tuh. Orang gila. Orang gila. Tajam. Ngomong gue kalau berisik ya. Lu gua suruh marahin dia, kenapa lu bercanda? Dia yang ngintip-ngintip saya, Pak. Saya mau Jempol tuh. Hei, ketek lu bau tolol. Hei, ketek lu. Agak sakit. Nih, gua pengen tahu. Banyak banget. Agak bego. Dianya ada. Gua yang kenalin, tenang ngomong. Ada. Lu diam-diam di situ. Boleh, ada. Mati, gua mati ya, betul gua. Bang! Bang! Setan lu! Keluar! Bang! Iya bang saya. Itu nih bang nih, ini kan nih. Ayo, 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 ayo. Ini lawan. Udah gua mau lawan dia dicium tangan. Emang lu mau ya? Lihat gua. Awas lu, giliran lu setan. Lu liatin gua nih. Bang! Oh. Iwan manja KPA. Aduh, kaki gua pecah. Aduh. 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 Bego kali ya? Kagak sakit, mata lu. Elunya sih lama. Wah, udah makan dia lagi cium tangan. Cium tangan mata lu soek, lu kecrek. Iya tangannya. Gua pengen tahu. Bang, keluar lo. Buset. Apa aja dibawain ya? Gua baru ini main enak segala enak mau keluar. Keluar lo. Nih lo liatin gua nih. Eh dari mana orang yang tolol? Hei lo. Hei. Ya. Gara-gara lu nih. Apa diketok sial? Weh, bagi-bagi lah. Buset, bagi-bagi mata lu soek. Kalau biar, kamu gua pengen tahu. Asal gua panggil cium tangan, asal gua panggil cium tangan. Udah lawan. Bang, keluar lo. Bang. Sono, sono. Lamaan. Gua tungguin kapan bola kalau udah nongol. Oh, lu nggak cuma bawa minggu sama gue ya? Gua jadi kesal gua. Segala malu gua bawa. Mau tangin dia, kayaknya mau tangin. Lu lagi deh. Lah, orangnya. Kalau banyak lu. Tahu udah gede. Dulu namanya pimpinan panas. Lalu dorong-dorong aja lagi. Hancur aja itu jatuh pada jatuh. Dia sendiri jatuh. Baris semuanya. Lah, baris. Satu, dua, antara 3 sampai 4. Buset. Yang bener lah. Pel, pel. Apa? Mana duitnya 50.000? Kita apaan ini lah? Dulu. Coba anak-anak tanyain. Dulu. Yang gue suruh buat ongkos cari teman-teman lo. Mana 50.000? Duitnya nggak ada, udah kucicilan. Apaan? Mandi kip lo. Mandi kipe. Itu kayak orang-orang, gua baru nyebut mandi kipe. Mandi kip. Ini mulut-mulut gua. Han, han. Oh iya. Udah. Tadi kan manggil gua. Tadi oh, iya, Ngomong dong. Han, pel. Dia nggak manggil gua. Han, pel. Ampel. Burham sama Tompel. Goblok amat sih lu. Burham, bener gua. Han, pel. Oh, pas gua. Ya, udah. Gua lah. Dorcel. Ya, Bang. Dorcel. Kejar, kejar. Gua tolol. Kenapa lu? Ayo, kejar. Ya. Daripada gua digetok golong. Ya semuanya. Terutama lo. Pepel. Tuh, gua lagi aja. Panggil. Duit gua kasih 50.000 buat cari teman-teman lo. Antara Burhan, Gedor, Pancet. Pak, minta ongkos. Takut saya aus, gua kasih 50.000. Ternyata lu main di lapangan, main bol, bol, bol. Gila, saya beli cilok. Duit 50.000 lu beli cilok. Berapa orang lu makan? Buset. Ya beli 4 kali 15.000. Itu gua coaching. Gua suruh duduk di depan nggak pala belakang lo. Biar nggak ketahuan gua. Iya. Bagus. Iya. Kapan lagi saya bisa nyanyi? Han, Han. Gua minta pertanggungjawaban lo. Emang dia kepentingan siapa kan? Bukan, jangan maluku, jangan maluku. Iya itu. Lu bikin A O A O. Oh yes, jadi. Ah, itu. A O A O. Tak tak jinceng. Mana kabar lu? Jangan kalau nancep nih. Bicara. Gua lagi aja. Tukang ketoprak. Masih untung lu gua ajak ngerampok. Ketimbang lu jadi tukang ketoprak. Mendingan jadi tukang ketoprak. Ngulek aja. Makanya tangan lu gede sama pukulan lu. Ceritain. Goblok. Gua bilang Maluku ke Sulawesi. Goblok semua lu. Kapel pel. Diam. Cerita. Ngomong lu setan. Dulu, jadi pakai bikin banyak polisi. Ayo bilang, gua bilang gitu. Ini Pak. Anak-anak pada datang. Coba itu. Kantor. Bicara di depan gue yang benar. Kedatangan saya ke rumah Bang Lalain. Ah. Lu mau ngomong apa sih lu pada ngomong? Lalu gua lagi ngomong diem. Oh. Burhan, di depan gue jangan cacet-cacet. Nih, kedatangan saya terhadap abang. Ceritain sama gua. Gue bilangin, bini lu udah 2 bulan. Mana besok setorannya? Ya, PA. Gua suruh maju di belakang apa kencing di depan sih? Bener-bener pel kawan lu pel. Ceritain sama gua. Katanya saya ke rumah abang Lalain. Hah? Menanyakan masalah pekerjaan. Masa pekerjaan? Itu apa jawaban lu? Yang lu minta dari gua. Burhan, bicara. Sama. Cek. Kalau gua bicara lu nggak pernah dengerin. Tadi lu nggak dengerin. Buset, oke apa lu? Main oke aja. Iya. Apa yang gua tanya? Buset. Pekerjaan lo. Nyopet. Ini jawaban bagus. Sekarang gini ya. Lo. Lu buat apa lu? Gua pimpinan lo. Lu dia lu siapa? Nah, biar jelas. Gila, gua lo siapa lo? Kira? Gua siapa? Lu. Lu siapa ya? Iya ya. Gua siapa ya? Lah, sekarang aku. Sekarang lu orang. Ini namanya orang separoh. Woi, Nah, woi, banyak nih buset. Karaoke. Buset. Ah, orang gila. Kentut. Apa 25? Gua cabok. Ah. Si Uki dari mana nongol sih bocah? Emang kalau kamu punya adik rangkul ya. Gua kita jangan ikut, kita gilo. Sekarang gini aja. Lu orang. Ini orang separah. Anggap aja ini adek lu. Jangan suka lu marah-marahin. Maklum, separuh lagi di Bekasi. Hah? Tunggu di simpangan 3. Persimpangan 3. Iya. Nanti di situ baru gua kasih tahu kemana arah kita berjalan. Paham lu? Paham? Ini waktu lu berangkat. Iya. Berangkat. Berangkat kayak gitu baik. Si kendor nggak, Pak? Ya. Udah, baik. Ini waktu. Saya disebut Ramdhani asli anak Tanjung Priok yang disebut antek-antek Tuan Tanah. Ini waktu. Apabila Tuan Tanah mendatangkan saya untuk membebaskan untuk pihak, Ramdhani akan berbuat sekejap. Hei, tunggu apa kabarnya? Banyaknya ya, banyak penduduknya juga banyak. Tapi aku udah 5 keluar. Rejali yang tersebut Bekasi tumpah. Satu ingatan dua pikiran. Sebelum tengok majikan akhir pendapat selaku lagu. Cukup, rasanya tidak kurang suatu apa. Baik nari, tengok pandai kawannya. Ya, si Bongkar sebutannya ujung kulon rumah tangga. Mengingatan si Bongkar, malam ini gue menjadi seorang keamanan. Ji, keamanan gua, bukan jagoan. Ah, menjadi seorang keamanan dikatakan enteng-enteng berat. Entengnya terima gaji tiap bulannya tepuk 3 juta lebih dikit, rem jadil. Ah beratnya. Datangnya tamu tengah malam. Ah sebelum tengok majikan si bongkar mokir pendapat bagaimana jadi. Cukup bongkar nggak ada yang kurang. Ibarat kembang nih baru kembangnya ibarat ketemu kawan setimpal gua kasih bonbon. Sebelum berangkat ke rumah majikan, tunggu bagaimana tentang kabar. Gua kuat dia masuk. Asal ketemu tahun mana golok mulu. Kang! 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 Sehat dulu. Siapa? Muradi kawan lu. Baru keluar gua. Muradi kawan gua menjadi gua keamanan. Jadil. Sewa awak lu. Waduh sehat awak mah. Sial nih anak. Kebakaran di Sewan. Di lokasi kar. Iya. Kata gua mau ngebantu nimbain dagang tahu setan. Pagi domo. Kemarin juga gua ngikut lu. Kenapa? Kondangan malu-maluin gua. Kenapa gua? Datang-datang kondangan amplop kosong. Ye, gua lupa. Kondangan nanyain amplop isi bagaimana aja. Begini Nuradi. Memang kita duduk menjadi seorang keamanan. Juragan Herman. Siapa yang nggak kenal Juragan Herman? Udah pasti orang terkaya di daerah Ah. Bandung, siapa yang nggak kenal sama dia? Malam ini kita bingung. Maksudnya? Cuti seminggu sebulan belum sampai di rumah tangganya majikan. Apa kata majikan? Disangkain kita makan gaji buta asal lu tahu. Udah dari kemarin gua juga mikirin. Makanya gua lama-lama di rumah tangga gua nggak betah. Karena gua berpikir kita punya keamanan, ya kita seorang keamanan. Iya, jelas. Rasa tanggung jawab. Makanya gua samper. Sekarang begini, Kenapa kan? lu jangan lama di rumah tangganya gua. Maksud lu? Mengingat majikan, ayo berangkat tengok majikan. Kapan gua? Ah sekarang. Ayo. Sial. Ah, baik si Bongkar menjadi seorang keamanan. Tengok majikan. Terusin apa? Dek, kamu pakai sepatu ribet. Kamu nggak boleh ngepet. Iya lu panjang, banyak banget. Banyak kan? Banyak. Di belakang, yang di belakang tukang kopi 4 orang. Iya. Banyak. Orang di Lenong 5 panggung jadi 1. Udah. JB aja 4 orang tadi JB tuh, Lenong JB bersama. Hai guys. Waduh rame ya. Iya. Ada 1.200 mana ini manusia? Iya. Apa tuh? Ini orang kalau satu orang bawa 1 ember ya, kemarin cepet. Ini keberhentinya tuh api. Abang. Kemarin di Rokucing Sama si Gunung Tampak, Gunung Tampak, dia Tampak terbakar. Kenapa? Kemarin Siapa? itu Gunung Sampah Rokucing. Kenapa? Terbakar dengan api. Siapa? Gunung sampah. Kenapa? Kebakar. Siapa? Tukang getrek. Kenapa? Kebakar. Waduh, Mas Randy. Waduh, kita lagi bingung ini. Di sini kan kita jadi juragan pembantu ini. Di sini. Nggak sendiri untungnya. Berdua. Siapa? Saya. So tau lo orang kenalin nama lo setan. Iya. Lihat amat sama gue setan. Kenalin dirimu siapa? Oh, jadi ya orang lain belum tahu ya? Iya lu kan. Oh, kita mah mainnya di- Makanya yang namanya lu susah banget sih lu cok. Lah, untuk siapa? Lu, Ih, bukan. emang lu siapa? Ini beda merek ini. Enggak, gua kalau ngeliat muka-muka Cina begini gua panggilnya ucok. Lain kita mah. Emang siapa sih lo? Kita Iya. Alexander. Alexander mempotongannya lancip, bego. Lah, kita kurang lancip apaan? Apaan udah kecendong sayur? Ini sendok semen. Emang lu siapa? Saya si Alexander nama saya. Oh, si Keder. Iya. Lah, yang lengkap tuh janternya doang Alexander. Oh, iya jadi begitu Keder. Iya. Alexander. Oh, Alexander. Iya, buset. Lu torik apa budak sih? Lalu nama lu kebangetan tinggi. Ini gua empel-empelin dah ya. Iya, siapa? Alex Alex Sander. Sender. Iya. PA ini mah. Lu, lu ngeliat bini gua kagak? Emang bini lu punya? Tadi gua ajak kondangan. Lah terus? Datang habis bisa, sampai sekarang belum ketemu nih. Lah kok bisa begitu? Aku nggak tahu apa keuruk apa gimana. Lah bini lu kan nuturin aku kan. Lah, kemarin kan ini hari santri ya, dia juga santri sebenarnya ngikut pengajian. Oh, ngikut majelis lim. Iya lah masih taklim, yang limnya doang. Yang paling dibungkus. Iya lah lim lu. Yang paling dibungkus. Iya dibungkus nih kayak di depan lo. Lu punya bini berarti? Punya. Panggil dah bini lu. Jadi panggil. Iya begitu. Nong Galaksi. Buset nama lu Galaksi. Oh, aduh. Keturunan Jerman ya? Katanya kita orang Jerman. Iya, sama Jerman Bapak Preman. Iya. Pakai disebut. Nong Galaksi. Gila kemarin di pengajian sampai sekarang baju 3 setel belum lunas. Udah ngambil lagi aja. Udah, mana dia? Nong. Borok emang bener. Neneknya doang, Dok. Emaknya perek. Ini anaknya. Kemarin. Mana mau budak bini gua? Orang gua bayar pakai pay letter ya. Pantatnya otek banget udah kentok. Umurnya kendor. Itu pakai celana siapa dewe? Buset. Gua nggak pakai celana kolor ini. Itu gua lihat itu ada alu siapa di situ. Punya. Oh, lu sekarang begitu, punya HP nggak bilang-bilang belinya sama gua. Hah? Lu cebok apa sih kalau ngomong sama gua? Kenapa? Mau. Ntar dulu, itu apa yang lu sempetin sih di situ? Mana? Itu balik celana. Oh ini, ya, ini surga di balai desa. Itu ngapain sih di dalam? Di dalam, ya. Lah gua masak. Oh masak, masak apa? Masak tadi gua. Masak apa? Ikan. Ikan. Iya. Buat si Arpandi. Oh, buat apa yang doyan dia? Iya, sama Mas R Jaya P Jaya Ijai Ijai. Oh itu yang orang India. Iya, dia mah Facebooknya banyak dia mah. Banyak ya, blokin mulu. Oh no, we are seluruh link seratri. Wira seks songkon. Ini Mas Jinlau. Mana emas? Iya, kan. Ye, Habib. Bek. Itu. Ya. Nah, satu lagi no. Aji. Aji. Aji apa? Aji telolet. Eh, diam kau, Budi Sengkok. Kata gua nama Facebook Budi Sengkok. Bukan begitu. Habis Budi asik aja ya. Ya mah tangannya bukan sengkok, bego. Bukan apa? Enggak lempeng. Ngelempeng. Iya. Buset, gua lagi tidur lu pakai panggil-panggil malu gua bapak si pelajar no. Wah, kan tadi kondan kita bareng habis bisa. Iya ya. Lah ini baru ketemu lagi. Kemana aja? Lah, Apa lu- bener? Lah, Jadi TKC lu. lah, jadi TKC mau dengan gua. Jadi TKC sini. Ngapa? Duitnya. Emang mau bang apa? TKC ke saya? Lah emang apa? Lah orang gua di sini jadi security. Ya lu buka harganya jangan mahal-mahal. Berapa? Ya, 3,5 lah. 3,5 dapat emang. 3.500 juga itu. Sama air midon satu. TKC murah. Apa lu ngeliatin gua? Ini, Iya. ini ada tuan rumah no. Ada tuan rumah no. Lu kalau bisa nyanyi kita mendingan nih. Oh mendingan nih. Iya. Emang lu sakit apa? Lah bukan begitu, maksudnya lebih baik gitu. Oh iya. Lu mau nyanyi apa udah udah anjing? Ah, temen nyanyi kali. Nyanyi kan? Iya. Lu mau nyanyi. Lu belah sana. Gua nyanyi. Arpandi. Aku ingin menyanyi Arpandi. Oh iya. Nyanyi yang baru. Lagu baru apa? Lagu ituan. Ini let ikan di dalam kolam yang gitu. Baik, ikan dalam ini. Iya. Kolam. Ayo Arpandi. Oh, pandi tatok, bro. Kadang kolam tilil lagunya. Tilil. Iya. Baik, bang. Ikan dalam kolam. Yang tete monyet, tete monyet, itil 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 gede. Bukan begitu, no, lihat no. No. Kenapa? Banyak orang di bawah sumur no. Nak ketit. Lah emang begitu kan si Arpandi. Gimana? Aku lupa jadi Pak. Juga ngingetin nih. Iya. Tete monyet, gedean babi. Bisa dong. Ayo Ar. Nyanyi lah. Dulu lu airnya sebening kaca. Kalau nggak bisa nyanyi jangan nyanyi. Lu ntar gua perkosa lu. Mau? Nongkeng. Ya. Oh enggak. Ayo buat. Apa ngatin diri diriku saja? Ya, siapa sih? Tahu. Gua nggak tahu sih. Gua mau pesen kopi. Nggak. Gua juga nggak usah duduk. Baik. Apanya ngapain? Itu tadi joget-joget enak gitu. Itu joget-joget mending suara enak didengarnya. Udah kayak buntelan kentut begitu. Apa lah. Lah. Apa sih? Coba sini. Apa itu? Itu lembek-lembek. Apa? HP Samsung. Lah, lah. Aduh ini mau korban ngapa lu tarik-tarik? Lah, ono si ono si. Emang lu berani sama gua? Siapa? Lu berani? Saya. Iya. Lah. Weh, berani lu? Ini ngomong-ngomong kerja udah pada beres. Alhamdulillah. Oh, rapi semua. Rapi semua. Udah piring kotor dibersih? Bersih semua. Kulkas bersih, TV bersih. Gue ngangkutinnya. Gue yang ngejualin. Iya. Jodean, kita harus panik. Yo, lo besar pan di COD. Naik motor beat. Iya. Itu dia. Jadi rumah gua kosong. Bersih kan? Jangan. COD sama dia gue disuruh megangin enak dari. Kalau orang ngomel dibalik. Ntar tanggal 11 gimana tanggal 11? Apa ini tanggal 11? Tanggal 11 mau bederetan. Nih, Iya. tuh lu di depan emang kerjaan udah beres. Nah, depan. Itu lantai masih pada hitam. Mana lantai? Itu Lah matanya kotor. lah orang kaya emang lu buta. Ini papan keles. Kotor. Yang begini. Orang kaya toror sih. Tolol ya mah. Pan lu gua yang bayar, kena nasi putih bebangusan lu berdua dapetnya di mana? Di mana? Di rumah tangga gua. Lah sama ini juga kemarin Kenapa? di tanah tinggi Kenapa? nyanyi. Nyanyi terus? Iya, ya dipintain. Pak, beli pempes lah, susu sama beras. Siapa? Ini Lah wajar orang laki gue cuma. mana laki? Prestasi. Hah? Aki-aki. Yang mana? Yang mau nih tanah tinggi yang rambutnya ada dua. Dah kagak ada itu mah. Salah lihat lu. Udah tahu aki-aki. Nih ngomong-ngomong juga lu jangan pada receh-receh. Iya, enggak receh-receh. Iya. Dolaran semua. Bapakku udah pulang belum? Bapakku, Suamiku. Suami. Yang ganteng. Kan dia mah kagak ada lagi, kagak ada duanya. Boleh perebut itu tadinya ibu. Oh, sama ini, Hah? sama TKC. Iya, bukan. Sama siapa? Sama Gonggo. Siapa sama Gonggo? Itu ngapa sedekap aja. Dingin saya. Nyonya, Ya. kalau kata saya mah laki nyonya tinggalin ya sekarang. Terus, Tuh ganti sama tukang gambang dong. buset. Iya, itu mah orang tua gua. Mr. Kinlau. Itu mah orang tua gua itu mah. Nah kalau ada suami gua lu berani mah. Lalu ngapa takut? Nggak takut. Ini kagak lah. Ih, dia mah galak lu. Ah, galak apa? Iya, udah mah. Kecil. Apa orang dibikinin nggak bangun sih? Pan lu dibayar sama suami gua berdua. Ih, bukan sih. Nah, No, yang di sono. Ah, bayar mah sama Bang Udin. Udin apa? Udin mah titipan ntar pagi. Udin amran-amran sepit. Itu tuh lihat tuh kaca orang kaya masa masih pada gelap. Mana kaca? Tuh. Ini kaca. Iya. Ini tolong. Beneran ini mah beneran. Berani. Lah, berani saya Hah? mah. Oh, awas lu ya. Tuh kan, Papa. Papa. Ada apa, Ma? Kenapa? Papa katanya papa kaya boleh ngepet bener. Hah? Iya. Kata siapa? Kata si Keder. Iya. Katanya papa mah kecil katanya begitu. Boleh ngepet dari mana? Ya nggak tahu. Siapa bilang ngepet? Lah, tadi lu. Lah, kagak. Masih bilang. Keder lu ngomong. Hah? Hah? Ini dia kali ini. Lu tadi ngomong. Tadi Ini kali ini. No, nyonya no. Papa. kata nyonya, kata lu yang ngomong katanya. Gua kaya boleh ngepet. Lu tahu dari mana? Tapi bapak ngedengerin dari mulut siapa? Dari istri gua. Oh iya. Hah? Berarti dia yang ngomong tuh. Papa, udah gitu tadi mama mau ke kamar mandi, mau buka baju. Dia pada ikut-ikutan ngintip. Apa pentilnya gede ini? Gede banget. Buset. Lu ngintip lu berarti? Hah? Suruh kerja bukan kerja. Bukan. Ngintip. Pecat. Hah? Enggak, saya kerja. Lu tuh tadi lu bilang pentil gede banget. Itu kerjaan saya maksudnya ngintipin begitu. Begitu. Tahu si Maming matanya kerpicek begitu. Buset lu bintitan ntar lu. Bintitan. Bintitan. Iya. Bukan bin ini, bin bulan. Bin bro. Bin Romo orang alang. Iya, Iya. Lu kan gua di sini gua suruh kerja. Kerja ya. Iya. Iya. Udah rapi apa belum? Lah gua tadi di dalam udah rapi belum? Lah, lu mau nanya gua? Lah, gua nanya saya. Justru lu kan pegawai gua. Iya. Pembantu gua. Gua mesti nanya sama lu. Terus Semua udah rapi belum di dalam? dikata tadi begini, Tuan. Gimana? Udah saya bilang. Gimana? Saya capek Tuan yang ngerjain. Siapa nggak? Lu gaji siapa? Terus kenapa? Tuan nggak senang? Bukan nggak senang. Kalau emang Tuan nggak senang sama bini Tuan silakan pergi dari sini. Ya, ini rumah gua. Tuan senang nggak? Ah. Nggak senang kan? Iya. Pergi. Atau gua rumah gua, lu rumah lu mana? Tuh, lo ngeliat siapa? Tukang tape udah biarin aja. Siapa? Tukang tape. Coba lu lihat. Tukang tape udah pada lembek lah. Lu lihat. Atau ya ke depan lu membantu, usah lu nyuruh. Juragan aja bingung gua mah. Siapa lu? Ini galak amat. Jangan. Siapa? Ternyata dia. Apa tadi? Apa? Keamanan tolol. Ya, keamanan tolol katanya. Amanan tolong. Ada juga centeng gua mandor gua. Bukan keamanan tolol, Bukan nih. keamanan bener. Oh, apa kata dia? Apa katanya? Enggak. Buset, pala gua sampai diboek-boek. Juragan ada. Juragan. Ada. Kurang itu yang benar. Iya. Lu jangan ketawa. Lu jangan ketawa. Hei, Galaksi siapakah itu? Katanya mau ke kebun jauh kali Galaksi. Buset. Ah, langsung lu ya. Bukan. No, dia no tunggu peda. Siapa? Mandor. Mandor. Nih. Ini centeng mandor. Iya, mandor Raul. Siapa Der? Kedengeran kan tadi ngomong? Atuh gua ngomong kan dulu di depan gua di dalam. Mandor. Mandor sama Centeng. memang yang gua harap-harap Dar. Karena dia bilang cuti 1 minggu. Iya. 1 bulan baru saja tiba, suruh masuk. Lu masuk. Ada juragan. Ada. Kan? Ya, waduh. Neng. Sampai saya. Benar. Gua harap-harap dulu ya. Nah, gua harap-harap ini. Nyonya, ada nyonya. Ada ini nyonya ini. Buset. Ya, yang bener apa? Males sama dia. Di depan majikan masih mau aja. Asal ketemu juga udah begitu mah. Wajar juragan. Yang namanya seorang keamanan harus sujud sama majikan. Yang namanya dapat gaji Teh, dari majikan, iya. ini gua merasakan bingung. Ah, bingung kenapa majikan? Karena lu bilang sama gua kan, juragan, saya mau cuti 1 minggu. Ya, ya. Ternyata udah 1 bulan. Ada apa? Apa kehalangan apa? Jadi ngomong mandor, makanya gua kebingungan. Takut ada apa-apa. Ah, jadi enggaknya juragan. Bener. Memang cuti 1 minggu sebulan saya baru sampai dikarenakan di kampung lagi sulit. Sulitnya? Kekeringan juragan. Kekeringan, air habis. Oh iya. Jadi kali sumur kali. Bener, bagus Hanya lo. begitu, Teng. Ngomong kemari lo. Gaji mah sama nih anak. Nang, ngomong. Mandor Centeng, Iya juragan. kamu bagus. Kekeringan kali sumur. Jadi airnya mulai lagi, banyak lagi kan? Nah, makanya kemarin saya Iya. kemarin juga itu gara-gara ngompa, itu mertua gua sial lagi. Iya. Ada kehilangan nggak? Ini ngomong-ngomong rumah juragan ada yang kehilangan nggak? Alhamdulillah Centeng sama Mandor, dikarenakan semua pada tahu Iya. bahwa keamanan Juragan Suherman nggak ada lagi nggak duanya nggak semua, yaitu jago-jago semua dari Serang Banten yang nggak ada lagi. Bener nggak? Jangankan harta benda, jarum sepotong nggak ada hilang. Apa? Ya, iya, Benar. Iya, Belum dicenteng kesian ini. Oh, Pak Centeng, mohon maaf Pak Centeng. Jadi istri saya mau nyeduin. Berhubung semua udah pada habis, Perlengkapan di rumah, perlengkapan di dapur udah pada habis. Jadi sekarang kita mau belanja aja dulu. Oh, jadi juragan mau berangkat ke pasar. Bener, iya. Pak Centeng dan ke Bang Mandor menjadi seorang keamanan, jangan khawatir juragan. Iya. Iya. Enggak. Saksi gua nggak percaya sama ini, bener-bener gua percaya bener-bener Centeng sama Mandor yang Coba. paling jago. Siapin dulu. Iya, coba. Yang namanya mau belanja. Toy. Ya, awas, sob. Ono di garasi uang ambil. Ya. Ya. Udah. Itu aja. Iya. Ya. Jangan semua, separuh aja. Ini kan. Mesti bukan itu. Orang duit sih si Wira. Udah, Teng, jangan lama-lama. Selagi masih pagi, kita ke pasar. Nanti pulang siang kan? Udah siap. Iya, ayo ikutin Teteng dari belakang. Jangan jauh-jauh. Nanti ada apa ya? Yuk, Bu. Ayo, Meng. Udah nih. Yalah, ayo. Dan di sini tugasnya keamanan. Di mana tempat akan mengawal kita menjadi rasa tanggung jawab. Udah pasti kita kawal keamanan. Jangan lama, Teng. Ayo, Ayo. Aduh, Aduh. Pak Jenteng, Pak Mandor, Mama, Kan, dan ya, ini rasanya udah sampai gitu di pasar. Ya Pak, Ya, sampai. Pak Jenteng, Pak Mandor, ini kan udah sampai. Pak Jenteng, Pak Mandor kan belum ngopi. Iya, di rumah. Saya belanja dulu. Pak Jenteng, Pak Mandor ngopi di warung. Bila mana nanti saya ketik 3 kali, bumi, Pak Mandor berarti saya ada kecelakaan. Jangan lena-lena, jangan enak-enak ya, ngopi ya. Iya, oke. Iya, iya silakan ya. Pak, Baik, Pak. ini Baik. warung mau. Ayo kita belanja dulu, kopi dulu, ntar gula segala apa-apa di situ ya. Yuk, ayo. Ah, lu nafsu amat kan nenek-nenekan. Nenek-nenek, tunggir mulu itu, Pak. Orang si Iwan bukannya kakekku tadi. Nah, ini yang denok deh. Udah dia aja sampai. Ampun, ampun, ampun. Mau ke pasar. Banyak. Nah, saya sini kaos. Tolongnya, Bu. Ah, ya, jangan ya. Belum lunas ya ini, Pak. Iya, belum lunas. 3 bulan lagi. Belum lunas. Apa aja setan? Hei, Ya. ini mau kemana dan mau kemana? Tolong. Gimana? Saya jadi bingung. Jadi tolol amat. Mau kemana, mau kemana? Aku menanya. Ke Binaria, kalian lo. Saudara mau kemana? Saya mau ke pasar, Pak. Cuy, jadi pelan, cuy. Mau duit banyak. Nah, juragan aja belum balik. Mobil apalagi tuh mobil. Kenapa, Pak? Oh, dites tuh yang merah, no, Sip. Gua jagain. Kenapa, Pak? Berarti kalau ke pasar bawa uang. Alhamdulillah, Pak. Saya bawa uang nggak banyak untuk persediaan belanja doang, Pak. Sekarang singkat aja. Lu Iya. serahin tuh uang pada Buset. Nggak diminta. Itu. Wah, Jadi dah, nggak jadi dah. Apa lo? Buat belanja. Apa kagak jadi? Wah. Saudara, Iya, saya, Pak. saya mau tanya 1 antara 2 3. Iya, Pak. Mau kemana dan mau kemana? Saya mau ke pasar mau belanja, Pak. Pasar? Untuk persediaan rumah tangga saya, Pak. Berarti saudara banyak uang. Alhamdulillah, Pak. Uang banyak mangga. Cukup buat belanja doang, Pak. Buat belanja. Iya. Siapa nih antara orangnya? Ini pembantu saya 2 dan ini istri saya, Pak. Antara 2 pembantu, Iya, 1 istri. 1 istri, Pak. Saya boleh minta sesuatu dari Anda? Minta apa, Pak? Uang yang Anda bawa serahkan kepada saya. Selamat. Kalau tidak, tidak selamat. Nanti saya belanja pakai apa, Pak? Itu bukan urusan saya, urusan Anda. Tolong aja, Pak. Separuh-paruh aja, Pak. Bagaimana, Pak? Persetan kamu, Toro. Tidak bisa. Saya maju nasib malah jadi begini. Ono. Gua dari suruh, Buset, centeng, mandor, udah babak belur, baru pada datang. Udah gua ketik 10 kali kali. Aduh, aduh. Daya. Daya. Kapan jagoan? Iya. Aduh. Apa lo? Aku lu makan bener-bener, Dor. Gua digebukin lu tahu lagi. Lu jangan ketawa aja lu ini. Hei, Masuk. sebagai apa lu? Oh, sahabat bertanya kepada gua. Betul. Sebelum sahabat bertanya kepada gua siapa dirimu? Nama gua? Iya. Ramdhani asli anak Tanjung Priok Percokolan. Oh, Ramdhani. Betul. Asal Ramdhani tahu. Sobat yang injak-injak, sobat yang bating-bating, gua punya majikan asal lu tahu. Berapa duit lu punya gaji dari orang tua? Oh, sobat jangan mau tahu berapa gua punya gaji. Oh, nggak boleh tahu. Oh, jelas. Saudara, lalu jauh-jauh lebih baik nyawa lu melayang. Waduh. Andai kata seorang keamanan mundur, malu punya gaji. Berarti lu bertahan. Lu punya majikan. Iya. Berarti lu makan merasa makan Oh, gaji. jelas. Eh sobat, lu lihat mentari itu basah. Halo kawan. Jok udah. Cabutin golok. Sundul. Siapa kalah? Lu kalah. Apa lu? Lu nyabuk. Kalah siapa setan? Siapa yang kalah? Gua. Siapa yang kalah? Gua kalah tolol. Lu rek yang kalah. Lu ngapain motor? Tuh. Yang kalah. Yang kalah. Wow. Apa? Nggak berani gua. Berani lu. Iya. Lu tahu? Ayo. Ya, ada lu. Ayo. Sobat, Ya. lebih baik mundur gagalin perbuatan sobat. Gua nggak bakal mundur. Kalau gua mundur, kata kawan-kawan gua. Mendingan bertobat cari kerjaan yang halal. Tukang sapu, mungutin aqua, jangan ngerampok. Kebenaran juragan kita lagi nyari tukang potong rumput. Nah, mau tawarin. Mau lu dia tukang rumput. Buset. Masa lu kalau serem misalkan mau potong rumput. Lebih baik lu mundur dari hadapan gua. Pantang bang gua mundur. Tenggulari beko nanam perang ramlat. Maksud lu? Lu centeng jangan hujaku. Malam ini bakal gua bunuh mati. Bukan gua mantu. Sahabat, ya, beranak kayu jati beranak dari kia. Pak, ini hari bergerak mati nggak bergerak gua bikin mampus. Wah, balik. Udah mati gua mampus. Iya. Gua kubur. Berapa banyak si daun bambu bikin sisik pelit berkawan-kawan. Oh iya. Berapa banyak lu pada punya lagu mata mendelik besi gua lawan. Tuh. Iya. Masih banyak gua. Atuh dong, atuh, atuh dong, atuh. Bang, jalan-jalan ke Pondok Gede nonton dan yang tolong dikelarin. Ngapain dia? Dasar. Rasanya dia mau ngajarin koprok. Koprok. Sobat, gua nggak takut badan lu gede. Satu-satu gua bang gamparin. Bikin genteng di depan gardu. Hancur. Tongkrong itu. Maksud lu? Diaduk deh. Genteng bakal diaduk, lu tonton rame-rame. Ya, kalah ya. Kalau gua dijorokin, lu ambil. Gimana lu jatuh jatuh? Sial jasa lu. Lu ya sial maaf. Ya, ya. Lu Gua belum kalah. Kan baru dijatuhin doang. Belum dibacok gua. Masih penasaran. Gua pengen tahu. Neng, keluar lu. Baru jatuh. Belum ngakuin kalah. Belum ngakuin di kalah ya. Hari ini lu serentak jatuh. Terus, Kedua kali lu lemparin ke depan. oh dia penasaran. Penasaran sama lu. Minggir. Ini dulu. Gimana ceritanya sih ini? Ayo. Awas deh. Gendong nggak ya? Nggak apa-apa. Ya kalau gua lagi berantem nggak kenal gara-gara sini. Gua ribut aja pada kenal. Gua ini rumah gua. Naik ini ya, gambar ini. Ngapain lu? Udah. Kalau gua menang, kalau gua dapet bandana, Ini enggak, ini tuh. YouTube tuh. YouTube kita ngetel ya. Kesinian deh. Lu penasaran sama gua? Wah, Orang itu. Ganteng orang dibayar sama Sudi. Kirana. Kirana. Mulu. Mulai jadi gua ngadat, gua ngajak-ngajak dari Ciledug kemari. Berantem. Lah lu tuh selalu berantem ya? Ayo terus aja kalau gua berantem sampai pagi lu siapa yang bayar? Bodo amat lah. Ayo, ayo, tahu. Dia keder. Lu kagak mau mundur. Kenapa? Kalau lu pengen ngeliat matahari besok, lu mundur sama gua. Udah gua katakan. Keamanan mau. Keder awak kucing keder dia. Besok aku kagak ada. Goblok. Gua tahu kan kagak jadi. Dia. Iya. Juga malah. Ayo terusin lalu. Lu nyariin apa lu? Kalau main di kampung lu kok banyak. Iya lu. Lu ditawain mulu. Jadi lu nggak mau mundur malam ini. Kalau lu nggak mau mundur, gua yang mundur. Kali dua. Kita sih dia aja ke panggung. Enggak, bentar. Iya. Oh jelas. Lebih baik sobat mundur bersama kawan-kawan. Bere. Masa berantem begini? Lah kan pimpinan gua. Lah kok salah mulu. Berantem orang jaipongan. Lagunya Pangandaran. Nih, gua edain nih. Coba. Siapa ini? Tolong. Lah kata siapa tape, goblok. Udah. Udah, ya, udah pulang lagi aja. Mana bayaran 70? Tawa malu dipanggil-panggil. Udah gua katakan sobat mundur. Jangan diganggu majikan mau ke pasar, mau belanja makin dihadap. Oh jelas. Thank Sepeda butut aja kempes. Mana tuh orang? Kabur. Nih tinggal satu lagi nih. Kita acak-acak. Jadi, Cari itu dong. Wah, nenek-nenek. Tiga gua. Perkosa, Bong. Anjing kita mau ini. Keluarin golok lo. Aduh. Ranjangin aja. Aduh. Ayo lo. Nah, tarik. Tanyain gua. Nah, lo. Tadi lo belagu ada temen lu. Udah, Tony. Tanyain. Udah. Aduh, ada aja sih gua. Lu bukan keranjang. Udah, dua gua. Tanyain, Bong. Aduh. Udah ini benar nggak bisa Tony. Anjing. Lain lu buka. Udah, Tony. Udah. Udah lama ketemu lu main. Udah. Pantesan si Denny kagak mau ngelawak. Mati gua. Mati gua. Udah, jangan, ini baru 15.000 kalau. Kata dia mah kagak mempan ditembak. Lumayan. Karena tambang ya. Ini gimana? Ini anjing. Aduh. Udah lah. Udah amat lah. Apa lu enggak ada gua? Iya. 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 Ya, tuh, tuh. Hitung nih deh. Lu bakal kena penter lu mah. Ayo. Iya, ada 50 juta. Belum duit. Itu. Gua sekali merem aja gua udah. Oh, kelihatan. Saya gua belum. Dulu gua beli motor BRI Prima. Iya. Lu HP Woi, Iya, no. itu. Bang misi bang. Ojek. Ojek. Pulang. Pulang ya bang. Udah dia lagi aja. Itu tas gua, goblok. Oh iya. Orang lu jangan ngaku. Tolong. Om, HP-nya lu. Buat karena sudah keluar kok. Udah amat sih lo. Udah. Atur benteng. Anak lo yang bikin Bentengan. Buka lagi dari angkatan kita. Selain keluarga. Ayo, Kayak kecil kayak ini berat. Itulah. Bini tua. Bini tua. Assalamualaikum, mati dukes. Salah bini tua. Ada bini muda nih. Anak bini muda. Buset, buset. Gua bunuh. Gua bunuh lu. Pusing galak amat. Neng diam dulu ngapa mau ngomong? Kagak bisa ngomong. Gatel. Gatel. Apa sih? Astagfirullahaladzim. Di YouTube, di YouTube. Ngeri tuh. Nang diam dulu, nang diam mau ngenalin diri dulu, nang diem. Siapa lu coba? Siapa lu coba? Ketek gatel. Gua gatel amat ini. Garuk, garuk, garuk. Garuk nih ketek. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, Allahu akbar. Aduh, sadar. Aduh sabar. Udah lanjut. Dulu, hebat. Udah ngapa lah, mau ngomong dulu bentaran. Udah ngomong dah, ngomong ya. Ngomong ke mati dah lu, mati dah lu. Kenalin ini saya. Kenalin saya dulu ini, kenalin. Saya bininya Bang Mandor. Empok mah suka nanya yang keberapa ih. Pak, kenalin saya bininya Bang Mandor Miun. Tahu yang keberapa? Capek punya laki mandor, bener-bener dah lah. Keteknya gatel, keteknya gatel. Mana kerjaannya? Ilah kagak ngerukun penjelasan laki mandor mah ya. Garuk, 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 garuk. Garuk aja udah. Digaruk. Mana nunjuk-nunjuk melulu. Ya elah, ini bocah gua nggak sempet ngomong ya. Gua lagi ngalam-ngalam laki gua. Mati, mana dia? Punya laki ngadu ayam lulu kerjanya. Bilangnya mau kerja kagak tau bukannya kerja, Pok. Mancing ke laut seminggu baru pulang. Kagak ngejablay. Jujur. Jujur orangnya mah jujur. Nah, gila. Ketek, ketek, ketek. Ini ketek kemana gatel lagi. Ini ngomong-ngomong lagi. Ketek bau. Ketek bau amat ya. Ketek bau amat. Dia punya anak lagi satu ya ilah, anak jam segini perkeluyuran mulu kemana kali ya? Garuk, garuk. Hah? Ini saya. Ini bocah kemana sih? Tidur. Apa mau nyetel VCD dulu? Ya tuh ini bocah kemana ini? Ya elah, ilallah. Lagi nabun kali. Komandor Demak. Sila, si ganteng. Gatel. Gatel. Iya, gatel. Au, laki saya kemana? Mati lu laki. Mati laki lu. Mati laki lu. Tahu kemana nih laki? Emang dia mah kayak jelangkung. Pergi. Agak ketahuan, pulang agak ketahuan. Ini ngapa tangan ngegaruk baju gara-gara Terus. Omongin laki di muka umum. Lu diomongin. Jelek, jelekin laki. Jelekin laki. Bangsat ini turunan mantan jablay. Mamoyang lu piang rongdot. Buset deh. Lemes banget lu. Lemes lu, lemes. Jangan ada. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Lah kita mah ngomong dua kata, Pok. Bangsat ini godar. Buset, buset. Dikasih duit 2.500 kagak cukup seminggu. Lah buset. Duit 2.500 suruh cukup Gua banyak malam Minggu, malam Senin. Ya, iya. Hari Selasa habis buat bayar yayasan ya. Lah atuh duit segitu, Bang. Cukup pemati mati gua empos lu. Gua empos lu. Astagfirullahaladzim. Punya cara kok bawa Bang Rodali kemana kan? Bujuk boneng. Gua kalau laku dijadi dadap buat jual. Buset, lantar abang tidur kedinginan. Mana petir bawa ke sono kayak besar kemana kan ya anak? Buset deh. Abang, saya nggak kudu-kudu dibawa kemana-mana. Di sini Pak Lurah juga pada perebut sama saya. Oh, ngerebutin lu? Iya. Ilokan. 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 Diajak ngomong lagi kemana, coba kemana? Coba kemana? Lu siapa ya? Hei, ngomong-ngomong anak gua yang botok, yang lemot. Oh. Ih, siapa ya? Ence lu, ence. Ence, oh, ence mau nyawer. Ence. Ence. Ence mau nyawer. Goyang, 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 goyang. Ence, mau mandor ke mana, Ence? Bocah mana, mana, Ence? Oh, ada elah. Giliran ada yang nyawer jogetnya lelet. Di tempat tidur mah goyang kagak mau nih anak gua tatap patah tiga lu. Jadah. Waduh. Mati dah lu, mati dah lu. Bang. Bini gua ntar pantatnya otek kayak tilil. Kayak tilil. Kayak tilil pantat. Anak gua. Anak gua. Si Rancu lu panggilnya gua boleh muda-muda. Kemana itu anak? Kemana dia ya? Kemana dia ya? Tong. Acu. Allah Akbar, ya Allah Akbar. Pulang, abang pulang. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ya elah tong lu, ya elah tong, ya tong lu, tong, lah tong lu, kenapa? Ya elah tong, ya elah bang, kira-kira bang hajar anak bang gitu. Saking pengen punya anak, gua puasa 7 minggu, sial. Ilaha illallah. Punya anak kagak manjas pisan kayak telur talas. Udah tahu bikin anak susah, udah jadi anak apa diseksa bang? Itu kali mawang batu anak kagak mau. Astagfirullahaladzim. Udah lo cari bawa lo ke pasar ceper. Ya apa tuh anak? Bangsa anak muda. Lah gitu-gitu ke anak bang boleh kepengen abang gitu, pengen punya anak. Udah jadi anak aja sama anak galak. Tentang jago. Bini-bini dihajar, anak-anak dihajar. Cakar lu, gua cakar lu, gua cakar lu. Ih, pegel punya laki mandor. Kalau di sini katanya ada yang mau sama saya, udah mati lu. Jangan saya tinggalin laki begitulah. Cakar aja cakar. Cakar ini apa gegar lu ya saya ya. Allahu Akbar. Budi, Budi. Ilaha illallah Muhammad Rasulullah nih anaknya. Astagfirullahaladzim. Minum salad. Mati dah lu, cok, mati aja lah, anggur. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Astagfirullahaladzim, setan lu. Mati bang, jangan. Jangan, anak gua jangan, anak gua jangan. Astagfirullahaladzim. Punya laki adatnya kayak sesalad amat ya. Cakar aja laki cakar. Iya, minta ampun dah. Gitu-gitu juga anak bang. Kok? Selamat lu melulu. Bang. Kencing mah kontrolnya. Mak. Well, mah lu garuk aja lu, buset. Garuk dulu. Mak. Udah diam, tangannya diam. Udah diam, tangannya diam. Lihat tangannya jangan kegaruk dulu. Cakar aja, cakar udah laki, cakar aja. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Bacok. Udah tahu pantat gua mah kagak boleh ngedenger gendang, dibumplak lagi, dibumplak lagi. Kagak bini, kagak anak, 3 panggung loksun gua. Ih, loksun lu. Nih, mana si Ratu? Tong. Kalau nenek gila nih yang beli mama. Nenek gila. Abur, abur. Lu ngomong apa sih, Tong? La ilaha illallah, gua kagak ngerti. Gila mau makan. Makan, makan lu. Kalau nenek gila nih Nenek gila, nenek gila. Wah lu. Ayo lu. Ayo. Mati. Bang, kira-kira ngapa Bang la ilaha illallah ini anak tuh kalau Kira-kira Yo, Udah gede, kita gendong. Sama anak aja cemburu, gua mah heran bang lu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, anak dicemburuin. Udah panggil anak gua mau ke bicara. Bicara. Tong. Ancu. Tolong. Tolol lu. Lu tua banget. Mati dah lu, mati lu, mati. Setan lu. Astagfirullahaladzim. Ngacip lagi dong. Ayo masuk. Ngacip yuk. Ayo ngacip yuk. Masuk. Ngacip yuk dong yuk. Ngacip. Istighfar apa bang? Udah itu kagak dik kagak hilang-hilang lu kelemingan emang lu. Iya lu. Iya lu. Setan lu. Tidurnya kandang ayam mulu sih tong lu mah. Kalau kita setan, bapaknya apa pocong? Makanya Monyet, monyet. No, no diomelin tong bang, Bang Rojali. Dari Bang Rojali tuh. Tuh, udah jangan bilang-bilang sama bapak lu tong ya. Tuh. Iya, kalau sama duit mah iya tuh anak iya sama duit mah iya ya. Iya tuh anak. Kon. Iya. Buset deh, iya. Tong, ini ilmu bapak lu kagak tahu tong. Udah habisin terus sampai. Terus tuh. Op, atau monyong lu, malah lu diketok lu, malah lu diketok. Mati lu, sama duit mah apa? Mati lu, mati lu. Ya elah, aduh. Rojali, astagfirullahaladzim. Mati tuh, udah lu, ada ini, ilallah Muhammad Rasulullah, gua mah. Udah apa bang, elah, elah kasihan itu, elah, anak gua, Tuh kan, tuh. Dia mah anak sama bapak udah kayak kucing sama embek. La ilaha illallah. Kalau udah berantem nggak ada habis-habisnya. Kemana tuh anak tuh? Lah abang orang dimusuhin mulu, kalau nggak ada dicariin. Udah pegel aja sama dia ngapa? Kalau anak ngelawan mah kalah. Kalau dilawan mah mana? Makanya setan lu, monyet lu, babi lu, si babi lu. Sini lu. Nih, Udah bayan. Orang tua mau si sopan kalau ngadepin orang tua bilangnya apa? Assalamualaikum kalau keluar. Nih bapak ajarin. Maaf siapa tong? Bila mana ketemu orang tua assalamualaikum. Begitu tuh pak. Iya pak. Iya pak. Makasih, Pak. Ya kenapa jadi gue yang cium tangan? Sial. Soalnya Tuhan lu sih gua. Emang Tuhan siapa? Tuhan lo. Yang keluar itu mana, Bapak? Boh. Setan lu. Bolma. Ya elah ilallah Muhammad Rasulullah. Udah apa bang? Kasihan emang si lancu-lancu. Itu celana ikat tolong. Pak, Lu potong. Bapak makan ngegenjer aja kalah, Pak. Udah sini, Tong. Manu. Ya, iya. Nih gua kan udah lama di rumah. Ya. Gua juga udah kagak betah tiap hari di rumah sebab gua kagak ada kerjaan. Ya. Ini hari gua mau nengok gua punya saudara kawan gua. Oh, barangkali dia punya kerjaan. Apa mau cari kerjaan? Bapak sana, Pak. Ya. Bapak jangan kawin lagi, Pak. Kagak udah yang ini aja pegel gua. Gua nambahin lagi aja. Bapak mah jadi tukang ngelimba sih. Bapak jadi tukang ngelimba. Rongsokan bapak banyak. Udah nang diam dulu di rumah ya. Ya dah. Ya udah bang. Gua berangkat. Assalamualaikum. Hati-hati. Macam-macam. Mati dia. Salah. Ayo Tom. Sambil nungguin bapak lu pulang. Sambolo, anak kampung Kelor, kerja di rumah tuan tanah Kedaung. Di atas tuan tanahnya mau udah meninggal. Tinggal bininya yang muda, rewer di atas. Hah? Janda juga udah pada lambeng. Wih, setan. Hah? Ya, dapat gimana megangnya orang udah lambeng. Gua udah lama perlop nggak datang ke rumah tuan tanah. Nih temen gua si Miung kemana kali? Katanya minta cari kerjaan. Ini siapa kayak cabai keriting? Bang! Sami om, sampai bang. Om! Iya. Lu masih di kagak rumpen nih? Masih. Kalau mau ngomong suka beneran. Lu nganggur. Nganggur bang. Capeknya saya ke rumah tangga abang. Iya. Kapan lagi kalau saya bukan ngarep sama abang? Lu mau kerja di pabrik? Nah, di pabrik. Udah bang kerja apa ke saya mau lama ini mah. Monyong-monyongin kaleng. Oh, jadi saya kerjanya monyong-monyongin kaleng. Iya, kalau ada kaleng lu monyong. Jadi kalau ada kaleng, monyong. Jadi 10 kaleng mah mulut lu kayak babi. Kata 10 kali konyong, gua buset totot gua panjang amat. Kedengarannya kawin lagi lu. Pakai diomong. Anak jorok nih, susah-susah kawin mulu rencana. Gua bini mah tahu ngomel setan. Lu mau kerja ikut gua? Mau bang. Emang saatnya saya kemarin mau minta pekerjaan sama abang. Buset bang, dari Selapajang saya untap jalan. Iya, timbang nyebrang eretan gang macan aja. Buku sekarang perjalanan lagi dibongkar, muter kita. Nih majikan gua lagi butuh tenaga. Wah, kebenaran nih bang nih. Gua kan jadi centeng. Iya. Lu mau jadi mando? Mau bang, apa ini bang? Yang penting saya mah tiap bulan dapat gaji. Mandor second mau lu? Buset mandor second. Tuh. Iya, paranin. Iya, dunia mah nggak sekampung kelor. Oh iya betul. Terima kasih Bang Rojali. Iya. Begini lu. Iya bang. Kalau lu mau ikut kerja di gua, lu punya perlengkapan ijazah. Waduh bang. Kalau abang tanya masalah ijazah, jangan ditanya bang. Iya. Udah pasti saya ada. Begini. Iya. Majikan gua sekarang kan tuan tanah udah meninggal. Tinggal ini bininya, bini muda. Ya tepat dulu abang kerja. Iya. Woi kebenaran berarti nggak sia-sia saya datang ke rumah tangga abang. Iya bininya, gua nggak demen main kartu mulu. Wah ini masih doyan aja. Iya main kartu yang belakangnya kuning. Oh yang ada babinya. Iya yang makan anjing tainya manis. Kali dibuang jadi gelinding. Ini lu nggak boleh lama ya. Iya bang. Kapan waktu bang? Ya sekarang. Ayo. Tapi gua kunci rumah gua. Dikunci bang, jangan sampai tadi ada yang masuk. Titik nggak ada. Iya. Keceper. Ada kata abang nggak mau kecongol. Kunci tolong. Bukan lah kunci, bunyinya keceper. Berangkat ini hari. Ayo. Ciri khas abdi kamelan moal beunang ku diulang. Aduh alai Nyeri-nyeri moal beunang di ubara. Terbutuh laki curang. Gua ngerasa saya ini tertompang tereling-eling. Aduh ala iya nekat nyeri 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 moal beunang diubaran asa tercukuran bae teh penasaran nu kumaha keneh kukuran jantan bae keras talak tilu sakalian. Boga rasa saya aduh ala iya negatif. Gimana benarnya ini? Aduh, Kemang Tanjung, Kemang Tanjung, isi cai, ayo urang ayo, ayo dalam cai, aduh Kemang Tanjung, Kemang Tanjung, isi cai, ayo urang ayo. Ayo terus. Mati emang gua lu. Kacang asin, Buset kacang-kacang asin. kacang asin, asin apa? Haruya hai, abisi, abisi, isina, jangan dua, kacang asin. Mati gua. Giliran gua pengen berhenti, giliran gua nggak pengen terus. Kacang asin, kacang asin, asin di bareng kita, abisi, abi manis, isina, tidak kita, kacang asin, kacang asin, kacang asin, kacang ya. Mati gua di jalan. Sial. Pengap-pengapan sih. Dia off dulu. Gua matiin tukang tenang. Akan cari makan. Atau ini mah bukan jadi makan lagi, ini mah kumpul semua. Tuh iya, ada gorengan, ada teh pucuk. Apain ketawa lu? Liatin muka gua. Ngomong sekali lagi gua tekek mati. Anak siapa lu kenalan ngapa nggak tukang keromong tengah tengir? Kayak gua, dah. Apa bangsa turunan jablay yang begini? Setan lu. Kalau tukang keromong. Siapa yang main kayak ini? Dari India. India matanya soek, matanya nongtot begitu India. Yang lu kenal namanya. Siapa emang? Ada Ibu Ruth. Sanjay Burut. Katanya. Tidak tentang ini Sanjay Burut tore. Ih, tuh dikasih makanan jai gua sama teman teh pucuk sama gorengan. Tuh lu jangan ketawa mulu sial. Ih, ngeliatin muka gua ketawa mulu, emang muka gua permen karet. Ih, pandak ada semangka. Nggak tukang keset, nggak tukang kendang. Nih gua nitip nih. Nih. Pegang nih. Tahu mulu. Nih, teh pucuk nih. Apa? Iya aja. Orang mah terima kasih apa iya aja. Ngeliat muka gua sawan. Tuh komandor peti. Ah, udah nggak pakai goyang ini mah langsung ngocap. Oh, tetep gak bakal gua bagi. Banyak kerja, dapat ngapa-ngapain sih gua kayak jabai. Anak siapa sih turun-turun dulu? Ya ada iya. Pengasih pemandor petir atas duitnya alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Melotot gak bakal gua bagi. Gua megang ngapain sih kayak jabai? Nih. Apalagi tukang suling tata titik, gua cekek mati loh. Iya. Iya. Tuh, ini mah beda ini mah yang lain. Jai, dapat lagi gua Jai. Nggak kasih ya gua sama lu. Tuh dari siapa Neng Anita atau apa tuh lah yang punya PKLB kita ucapin alhamdulillah. Tadi dari Pamanor Petir gua kasih, Pamanor Petir gua dikasih 50. Besok ya gua manggung lagi dikasih gua 2 juta. Besok dia nyampe ke rumah gua, tanah gua pasti diukur sama dia. Terima kasih banyak. Ya dok itu ya. Apa tata tutu orang mungut apa tata tutu. Ini tukang apa gua buatin. Ya. Tata tutu mata pajak marem jadah emang. Kalau nyampe ke rumah lu tanah lu diukur. Tanah saya pasti diukur. Lu tanahnya mana? Ya, saya juga bingung orang kontraknya deket dia. Lu kontrak deket gua. Jadi berisik banyak deh gila. Udah aja. Ya. Oh, Bang Wawan, YouTuber. Bedain mau gedean. Tadi dari Neng Armel, ini dari Wawan Gau yang punya YouTuber. Berapa duit ini? Waduh, selamanya mah kenceng. Gua kayak jablay di remes. Terima kasih Bang Wawan, no, belum dari Bos Demo. Sama dia juga YouTuber. Banyak saudara malam ini pokoknya mah. Tetap banyak yang melotot yang bakal gua bagi. Atau gua kayak jablay ngapa-ngapa nih. Ini enak aja. Kumpulin, dapat buat bayar yayasan malah. Nggak ada dulu, belum bapak hajat dari tadi. Mana sih boleh keluar, gua lempar-lemparin kata dia. Bapak hajat lagi ngerokok. Tuh, iya bapak hajat lagi ngerokok. Lagi ngerokok. Tuh lagi ngerokok tuh, iya banyak sembako. DP apanya? Emang gua nyolong motor. Bau sih benar-benar DP tanggal 29. Yelah berapa duit ini? Yelah pilok 20 DP. Bayarnya berapa duit gua? Waduh iya benar. Tapi tetaplah gua kumpulin alhamdulillah wa syukurillah. Pagi melok kagak penuh. Oh neng apa? Ini mah bukan DP kali ini mah bukan. Oh kenapa ini beres? Apa ini? Oceng, oh cebang. Goceng, 15.000. Orang berapa duit ya ini? Hati-hati lo. Kenapa? Itu duit bermasalah. Masalahnya? Kalau lu pegang, dia, lu nggak bagi-bagi temen, matinya melotot. Kalau saya Dapat duit banyak, nggak bagi-bagi temen, matinya melotot. Kalau saya merem berarti ikhlas. Ikhlas, ikhlas. Berarti ini harus dibagi-bagiin. Dibagi-bagi. Oh begitu? Tungguin ntar di belakang ya. Gua bagi-bagiin. No, sandal sepatu lu perebutin ya. Tetap duit mah nggak bakal gua bagi. Oh, si Mando. Kasih dor. Sehat dong. Ya, Udah. Mana? Ntar youtuber mau belakangan. Ini loh, nggak penuh-penuh kantong. Banyak amat di sembako. Lepot pisang. Jai, mana tadi bagian gua, Jai? Ah, gua cekek mati lu. Hah? Apa itu anak? Enggak ada. Gua dilarang orang gila. Cuma saya gua dikasih sausnya doang. Ini gua tumbuk mati yang begitu. Siapa itu anak itu? Masih hidup aja pakai batu bata apa itu anak? Nah, bawa udahlah misi. Pengen makan mau. Sewot gua. Ya, selamat malam, selamat berjumpa lagi dengan saya orang bule. Orang sini bingung apanya yang bule. Jangankan orang sini, saya juga bingung. Iya, malam ini saya lagi bingung kerja sama orang kaya, janda kaya banyak hartanya di daerah Kedaung. Waduh, tapi ini sayangnya kerja di sini majikan saya rawelnya udah bilang mana pelit lagi. Nih, majikan saya rewel. Majikan saya. Itu saya. Mata lu selek. Ngomong dibolak-balik begitu. Saking aja kerja di sini nggak sendiri, berdua ada teman curhat. Orang India turunan Bombay. Kesini nggak mau naik mobil, nggak mau naik pesawat. Naiknya pengki gua tarik dari tadi ke sini. Pada lodoh tuh India jadah. Nyampein. Oh, yang kemarin di pemadam kebakaran. Iya itu dia yang mau kebakar kagak jadi. Nal, Menel, Yeay, sini nih. Acele. Kacamata lu soe. Syukriya Bapak Hajat, Syukriya, Syukriya, Syukriya. Apanya lu? Syukriya. Pak Hajat? Syukriya Pak Hajat, Syukriya, Syukriya. Emang Pak Hajat bininya si Syukriya? Oh no eh. Habis? Syukriya itu terima kasih le. Aku ngomong terima kasih aja bawa si Syukriya. Si Syukriya emang nggak ngasih duit. Yang ngasih duit Syukriya, Syukriya. Iya Pak Hajat. Iya Pak Hajat, Syukriya, Syukriya. Budi, naik Budi. Pak Hajat mah namanya bukan si Syukriya. Tanya Pak Hajat namanya siapa? Nehi Muhammad Diki he. Si Muhammad nggak ikut anaknya mencret. Ngapain bapak si Muhammad? Aja marah-marah lagi, kamu tanya lagi, tanya lagi he. Pak Hajat Syukriya, Syukriya ngasih duit lagi he. Ih, Pak Hajat nggak bawa si Syukriya. Terima kasih Indonesia ini terima kasih le. Ngomong terima kasih aja bawa si Syukriya. Di India kalau ada yang ngasih duit boleh ngomong Syukriya, di sini mah nggak ngerti. Terima kasih. Syukriya. Mata lu soek. Marah-marah lagi, hei. Di kata gua lu setan yang kemarin kebakar. Yang di sana nah, di apa namanya? Bule, bule, oh bule, bule, oh bule, bule. Kata dia mau gua tukang es cendol kali. Teng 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 teng. Bukan kasih teng. Tukang kenangnya lagi nuker-nukerin. Nukerin celana sempatnya ketuker. Lagian lu rewel. Ada apa nih lu panggil-panggil diriku, Le? Tadi ngomongin dia sekarang pakai dirimu diriku. Ribet lu. India he bule, India he liki he. Waduh, India he liki he, liki he potongan udah kayak setan kuntul lu. Artis dangdut dademit bule. Itu mana jadi setan sekalian. Jangan ke sono lah. Di sono belum malam-malam. Di mana? Di sono ke daun. Oh iya, serem amat lu ini. Lu jangan pergi ke tempat yang gelap, tadi tembak orang lu. Emang disangka apa gua? Disangka burung gaok, tolol. Yang bunyinya wah, wah, burung goak gitu. Lu yang begini mau jadi apa? Masa iya burung goak rambutnya merah? Iya tuh, buset. Tadi barusan lagu apa? India he. Yang judulnya? Meredel. Katanya merojol. Atuh sama boleh merojol sama Oh, meredel. tidak he, tidak he. Sama he. Tidak he, meredel dan merojol lain lagi. Meredel naga, merojol keluar. Sama he le. Oh tidak he, jangan sampai gue cekek he. Boleh aja marah-marah lagi he, marah-marah lagi he. Gua nggak marah he, gua berbilang he. Boleh he, boleh he. Oh boleh, boleh he. Oh boleh, boleh he. Aja marah-marah he. Uje dunia he, lagi he, oh lagi he. Aja marah-marah he. Suling tiup tata titit titit tit. Atau kenapa dia aja suling? Atau nggak ada suling tukang keromong tiup dong. Ini tukang suling ngacin terus. Turun mah begitu dia. Bulehe lu tiup suling tata titit titit tit. Lu tanya titit siapa nih, titit bencong bu. Kalau ngomong bencong bencong. Terus gara-gara lu gua bencong 7 tahun nggak main-main. Kemarin pantat lu sebet. Itu mah gua kecolok pager. Nih kirain gua main sampai segini sih sepet. Sampai di koperasi gua. Udah di koperasi bukan. Di operasi. Kalau operasi emang lain. Itu lain koperasi mah tempat apa naruh duit koperasi. Di tempat naruh duit mah kantong. Bego. Becok rem dada. Iya kalau koperasi mah. Lu sekolahnya di mana? Kayak gua sekolah mana? Kalau at sama ab jadinya. Iya mana ya? No. No ab sama as jadinya bus. Dibacanya ab sama ab jadinya bak, kalau disatuin bas bak tuh. Ini bak bak bak. Iya, ab sama ar jadinya ber, jadi bas bak ber, begitu. Apa artinya gua mah nggak tahu. Lu mah nggak sekolah, sekolahnya lu mana? Oh, gua sekolah teko. Ih, baru teko gua nih gas. Sekolah apa sekolah teko? Yang zaman sekarang yang diantar-antar namanya. Ih, bukan teko. Apa? TK. Oh iya TK. Eh, masih aja bentong sekolah TK. Atau gua tamatan Sarwiyah begini-begini. Ya, baru Sarwi aja sombong gua, Sarwi tinggal berbilang. Sarwiyah yang sekolah itu. Tanawi ya bentong gila. Ajoji ala ala ajoji. Ajoji ala ala ajoji. Ini bukan ajoji, ini malah lele mabok. Ngeliatin baju. Ilok majikan gua orang kaya kayak begini. Banyak kan gitu. Banyak doping. Si Otong jadi begitu, Mas. Si Otong mainnya ya. Si Otong mainnya jadi begini. Siapa lo? Kebanyakan makan peranadol. Otong, gua orang kaya tahu. Ajojing, Allah Allah, ajojing, ajojing, Allah Allah, ajojing. Kasih tahu sama orang-orang bajunya baru. Ajojing, Allah Allah, ajojing, ajojing, kencong gila. Hei, dia mah bukan bencong, tolol. Hah? Bujang pada nyelong corong. Emangnya gua minyak di corongan. Pada berisi sisik. Emang ular kadut. Heh. Apa lu kupeng? Cilebar. Capek. Tapi tete ngomongnya kupang. Mentang-mentang orang kaya ini. Orang kaya ngomong apa kek? Kayak ngepet. Hah? Apa lu ngomong? Apa lu bilang? Apa lu bilang? Bangsat. Hah? Anjing. Kebo, babi. Udah. Bentong gila. Goblok lu. Pada numpang di rumah gua nggak pada tahu diri amat lu kupeng. Kupang lagi aja. Kaplan, bukannya kupang. Kalau kupang mah nggak ada kupingnya. Gua nggak ngomong apa kek orang kaya. Ya, kayak juga kalau nggak makan sekolahan aja. Mentang-mentang orang kan, sangkanya itu pantatnya ada pernya kali. Bukan ada pernya, itu mah bisulan. Itu jalan orang kaya sih begitu kayak bebek Habis digablay kali itu mah. Kayak apa caplang? Apa lu? No, dia mau majikan. Apa lu? Berani pernah sama gua? Iya. Hah? No way. Gak pernah ngendain lu. Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Apa lu? No, bencong gila. Balik-balikin lu. Aduh, anak mami. Kok sayang? Ikut. Dede ulang sekolah. Pantas Ganteng anak mami. Iya dong. Sekolah. Sekolah kelas berapa dong? Iya, pantasan mana gila anaknya goblok. Aduh, itu celana boleh nemu di mana? Iya. Dede tadi diajarin nyanyi. Belajar nyanyi tong. Sama ibu guru. Ibu guru. Ibu guru, ibu burut. Masa iya emang? Ini yang burut mah bencong. Itu yang di sekolahan. Nyanyi apa tong? Dede nyanyi gini. Ah. Apa Dede? Puyuh. Kakak. Uang. Pinter anak mami. Empok. Iden. Ella. Bagus. Tedung. Tedung. Jadi gila lu, Din. Oh, burung kakak tua. Ah itu. Mencrok. Benar. Mencrok di jalanan. Oh, jadi belajar nyanyi begitu, Tong? Dede diajarin alif-alif, Pak. Coba mami dengerin. Alif patah tanpa demun, tandalem ditambel sama sabun. Nih gurunya PA, adanya keblak. Belajar tukang tambal ban kali. Abu kayak bencong bengkak matanya. Dede inter ya. Aduh, inter bener. Internet. Opi, Oh, oh. Dede. Bunda. Bagus anak mami sekolahnya. Bunda. Bunda Opi. Dede. Halo. Kontol yang apa nih kamu bisa apa? Karena Dede tuh kecilan, Om. Woi, bule, lu ngebeliin celana gua itu kenapa begitu kecil? Celana, gua pengen nyerah. Atau lu mah celana, alah. Orang kaya beliin celana begitu kontol kecepet. Orang kemarin nih bule, anak gua dibawa ke sumber sabar. Sabar sabar, subur. Atau lu tong pakai celana begini apa? Aduh, La ilaha illallah, Mak. Kata mami mah beli celana sedeng ini. Atau Ini celana Dede merek apa sih? tahu merek robek. Ini merek air. Atau lu mah, woi. Kenapa kontol kecepet? Mami, mami. Ada apa Dede? Dede ulang sekolah lenen. Nen nama siapa? Mau nen. Mau nenek nih. Udah sejak zaman kekeringan sekarang tuh saya gua udah kering. Ada airnya sekarang mah. Ah, basi cuman nennya. Pengen tahu lu gua mah udah karwasa. Tante, tante, Dede minjem endotnya dong. Ih, dot gua mah udah hitam udah tutup. Kasih, kasih, Dede kasih. Dot si bule ah. Ah, Dede ngambek. Tuh ngambek kan? Dot, dot yang mana tolong? Ih, aing mau kejar anjing gigit aing. Bule, Udah kasih memel. Dok nggak kasih. jangan, jangan, dot ini mau jangan. Aduh kasih kan. Dia mah dotnya kalau pakai barang Dotnya udah bolong. Dede nyot ya, Dede nyot. Jangan, nanti aing mereka nyot aing. Jangankan di not, yang makan sendiri juga nyesek. Mami, mami. Ada apa ini? Apa kali itu dot? Dede mau pipis. Mau pipis. Tapi susah bukanya. No, lu ambil gaji mesin no soal. Waktu Nenek, seharusnya sebagai orang membantu, kalau anak majikan diturutin dong. Mami, mami. Ada apa Endong, mami. Aduh, papi, sakit mami nih kakinya lagi sakit. Apa endong, apa endong. Nenek, Mau nggak begini? deh anak gue pengen pipis digendong dong bawa ke kamar mandi. Ante, ante, endong. Tuh, ante, ante. Enggak. Endong ini. Gendong. Antarin, nih, antarin ke kamar mandi udah begitu dia kecil tolong julupin ya. Bilang aja kalau udah kamar Emangnya digayung apa dicelup-celup tolong? Endong, nggak mau ngambek nih. Ngambek. Cari dong apa? Cari dong apa? Ngambek ah. Udah bilang dia, bilang dia. Pengen digendong ya, gendong mana? Jangan gendong. Gendong, Dede pengen gendong nih kayak Ayo, gini ayo, nih. Nih. Emang rasa, Aduh, itu mah pipis enggak. emang Masa nggak gendong kebalik? Leutik kuat. Padahal bikang aing teu kuatin. Nih, sekarang begini. iya bu, Lo waktu dulu majikan lo yang tua kan udah meninggal. iya bu. Tuan lu juga udah meninggal. Iya, Bu. Sekarang gantinya gua. Apa kata gua? Lu harus turut perintahin gua. Hah? Iya, Bu. Kata gua masak-masak atau gua nyuci-nyuci? Siap bu. Kalau yang masak mah saya gilirannya, kalau si bule kan tukang itu dia tukang maculin lapangan tuh yang berdua. Iya, kalau andai kata lapangan kotor ataupun banyak sampahnya harus sapuin sama lu ya, Bu ya. Siap. Eh, ampun, baik siap baik baik. Aduh, Kelakuan anak baik kita kita. lu kenapa, Dede? Mati lo. Langsung lu. Ye, serakah yang begini nih. Atuh pipis dia mah paling takut sama bebek dia mah. Serakah yang begini. Pimpinan yang, kambang yang, kandangnya dari keluar juga. Kenapa bebek nggak dimasukin anak? Itu celana siapa? Celana anak kali dipakai memang ketat begitu. Boleh ngambil di mana kan celana itu? Nih tugas lu sebagai perempuan seharusnya masak. Kalau sebule tugasnya di kebun yang nyiram kembang. Ya, ngomong-ngomong ini anak ibu satu lagi dari Randy kemana? Ada di dalam. Iya. Panggil dulu ya. Randy, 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 Randy. Randy. Aduh anak mami dari mana sayang? Ini mah beda. Ini Tadi lagi mah casing kompromi. casing hancur. Bang, Tong, emak saya. bukan Mamedi. Ini Randy masa nggak kenalin sama emak baru lu? Casingnya bagus, buatan Jerman, kalau rusak udah nggak ada lagi. Masa kayak ondel-ondel. Ya gua namanya baru kebeli kacamata. Itu kacamata boleh beli? Beli. Segini? Iya segini. Iya, 50.000. Segini? Iya. Kalau orangnya meleng gua giniin. Nggak boleh jadi, nyok, abang bekas maling. Tolong namanya. Perempuan pakai kacamata. Randy, gua mau ngobrol sama lu. Sekarang begini. Walaupun gua namanya ibu tiri, tapi jangan rasa-rasa ibu tiri. Anggap aja malu sendiri. Emang juga begitu dari kemarin. Iya, Ren. Lah, emang saya bagaimana? Iya, lu jangan ada hitung-hitungan. Walaupun ono adek lu adek tiri, jangan di sama-sama anak tiri ya. Sekarang kalau kagak ada hitung-hitungan yang ngempanin anak PA begitu mau ngapain? Emang dia adek tini. Bukan adek tini, lu mah adek tino. Adek tiri. Mami ngomong adek tini. Mana mami? Buset. Bukan adek itu biasa. Mami, lu gua pungut di comberan jadi orang, lu pakai manggil mami. Kakak, kakak. Itu pantas panggil kakak. Kakak dedek kan. Iya bener. Kakak. Itu mah mertua gua. Malu. Iya malu. Aduh orang Kenapa kenapa gua bius tuh beneran. Ren. Mau ngidam apa itu? Kenapa emang? Jadi begitu bocah. Gua lagi ngidamin dia pengen makan berenuk. Nih mam, ngomong-ngomong mau ngomongin apa? Iya. Boleh kudu tahu apa enggak? Ah, boleh. Iya, Bu. Ah, lu jangan pada tahu lu suara dulu ya. Iya. Randy. Ya walaupun gua begini juga, emang gua dari bapak lu kan gua dikawin. Suruh gantiin, namanya lu maunya orang tua perempuan apa adanya kan? Iya kan gua ditikam sama bapak lu, gua suruh ditinggal di sini. Udah tukang gandeng biar gimana juga aku paling pojok di sini. Heeh. Jadi nggak bakalan saya buang mama. Ini bini lu kemana? Ada. Atau panggil dong nama suami istri mah harus ngobrol. Tuna. Mantu. Tuna. Aduh. Buset dah lagi penting di dalam mulu. Ya kan tidur dulu istirahat ya. Emang kerjanya tidur mulu. Ya kan biar sehat bang. Mantu, kalau orang hamil nggak boleh banyakan tidur, nanti banyak kekiling. Iya, orang mama mandiin apa, habis mandi bungkus. Emang emak udah mati, kok mau mandiin? Jangan begitu bang, biar jelek begini emak kita. Nah iya walaupun jelek juga ya, mertua lu. Iya mertua, Iya. Nih gua bingung. Nel, kenapa sih mandor belum datang? Mandor. Iya. Mungkin jalannya macet kali. Makan doang sih. Iya bang Sembolo, kenapa sih belum datang hari gini? Macet, mungkin banyak Iya, kondangan. iya banyak kondangan. Coba dilihat dulu ya. Ayo. Kalau hamil mah jangan banyak tidur mantu. Comberan nyumpel. Beda-bedain. Nanyain majikan. Siapa? Oh, Pak Kenteng. Oh, baru gaceng. Ini siapa ini? Gimana juga gegep gue. Mari. Gua berdua. Oh, berdua iya petenteng mau. Oh. Wah, waduh. Selamat sampai. Iya. Iya. Pakai sandal jepit gua mah. Nona besar ada di rumah. Oh, kebetulan anak besar lagi istirahat. Tolong sampaikan salamku sama dia. Katakan padanya aku cinta. Enggak, sama lu mah jelek. Ada nyonya besar. Ada. Iya. Dia bilangin gua udah sampai. Tunggu sini gua boleh bilang nyonya. Enggak ada tetap boleh selama gua. Ada siapa bule? Ada. Ini Pak Kenteng, Nona. Oh, Centeng udah datang? Waduh, lama bener si Centeng cutinya katanya masih seminggu. Saya enggak. Pak Centeng. Selamat datang ya. Bang Sembolo ya. Hampir lupa saya. Saya bawa karyawan. Oh, Pak Centeng bawa temen? Iya, namanya Semiung, anak Selapajang. Bang Semiung orang Selapajang. Kata nyonya suruh nyari karyawan. Iya benar, Pak Centeng kan capek kerja di rumah sendiri. Siapa ini namanya? Nama saya Samiung. Oh, Bang Semiung. Oh, orang Selapajang. Lu mau kerja di sini? Mau. Gajinya 60. Ada siapa Kalau bisa lebih emang. Ini bang ada Pak Centeng nih. Saya juragan muda. Iya. Ini anak dia nih. Siapa? Namanya si Randy. Oh, si Randy. Oh, keluarga ada. Kenapa Pak Centeng? Bang Mandor Sembolo. Waduh. Kenapa? Kayaknya cuti kelamaan ini ya. Di sana lagi ribet bini saya ngegeprak. Ngobrak tadi. Enggak tahu apa kali yang Bang Centeng apa alasan Bang Centeng ini? Ini ada anak yang mau kerja. Ada yang mau kerja? Ya, daripada dia kerjanya di pabrik beling. Iya. Terus, waduh, coba runding sama Mada dulu. Ya. Oh no, di prepedan. Biarin akan saya ikut apa kata abang daripada saya nganggur. Iya. Oh begitu. Terima aja ya juragan muda. Gimana? Bang Mandor Sempolo, kira-kira ini orang benar atau enggak? Dia sih benar, cuman tadinya kerjanya ngecer pakong. Emang? Iya, seorang kena nggak dibayar. Paksaan di atas ya. Ya udah begini, kalau saya mah terserah Bang Mandor Sembolo. Iya. Kalau memang Bang Mandor kiranya benar, Iya. Bang Mandor Sembolo, saya masih terima. Emang lagi butuh orang. Ini tadi anak nyonya mana? Ini anak saya. Dede. Dede. Udin, Bego, sini Tong. Ini Tong, Komandor Sembolo udah hadir. Iya, kangen nih Randy sama. Iya. Tadi katanya istrinya Den Randy lagi hamil. Lagi hamil, Komandor. Udah besar perutnya. Sering makan yang adem-adem. Tuh, Pak Mandor Sembolo udah datang. Ada Pak Kondar. Oh, iya ada. Ini kan ayun-ayun. No, mantu. No, Komandor udah hadir. Iya, Tong. Waduh. Ini anak sih belum matang udah diangkat ini anak. Boleh. Ini pegangin ntar diambil sama, Oh, iya. sama mandor baru. Oh iya. Ya apa apa gitu ya. Aduh. Iya. Ini Emang itu begitu. udah berapa bunting bulannya? Jalan-jalan. Balik. Berapa bulan buntingnya? Tadi gua ngomong apa gimana? Berapa bulan buntingnya? Oh iya. Kapan jalan-jalan, Bang? Iya. Tong, Udin bego ngapain Tong? Oh Udin. Tadi lu nyanyi apa tadi gua dengerin? Waduh. Oh, jadi itu. Orang mah lihat kebunku, ku jual semua. Habis. Ya emang segitu-gitu. Gimana? Mak, jadi untuk lanjutannya bagaimana? Ya saya kerja di belakang ya, Raden. Iya sekarang begini Bang Mandor. Iya. Untuk Bang Mandor Sembolo karena yang di belakang kan belum pernah dilihat. Iya. Tolong dicek. Oh nanti saya cek. Iya. Saya bagaimana saya? Karena udah lama belum pada nyimpanin itu tambah. Dia bagian ngempanin ayam nih, ya. Dia di rumah aja kali ya? Iya di rumah, iya. Buat ngejagain emak di mari. Iya betul. Iya. Saya di belakang rapi-rapi dulu. Iya. Selamat bekerja ya. Bang Mandor ya. Bule, Ini bule sama Menel suruh kemari. Cek Menel. Cek menel. Kong menel. Ada nih, ada lu, Masya Allah. Emang belum nyempanin sama si bule. Kenapa lu cerita begini? Aduh, gua malah. Iya, tolong amat sih Udin ya. Aduh, lu lamar gua yang berat ya. Dek. Emang lu nggak malu depan mertua begitu? Gua kata tolong. Dia sutradaranya, dia yang PA. Iya, aduh. Ya, Pantat dede bagus dong ya. lu pantatnya banyak tatonya. Sini Belanda buruk, sini Belanda baris. Apa tong? Apa coba? Tanya sama abang lu. Pantatnya apa pantatnya? Boleh garukin. Boleh. Coba minta garukin sama Menel lah. Hey. Menel, anak gua yang bontot garukin pantatnya gatel. Ah, tutur kenanya tuh mampu gua. Nanti disikat. Bang Bule, sekarang begini. Karena kan emang waktunya udah siang nih ya, malam sebenarnya mah, cuman anggapnya siang. Karena di dapur belum ada apa-apa. Coba Bang Bule sama Encik Menel siapin makanan buat kita orang ya. Siap, juragan. Ah. Emang saya mau masak jengkol. Iya, masak jengkol lah. Jangan dipakein apa-apa, udah jengkolnya aja. Mak, Ada apa tau? jadi ini untuk kelanjutan saya mau kemana? Sebenarnya saya mau tidur lagi nih. Sekarang begini Randy, Ah, kan bapak lu kan udah lama meninggal. Ah. Apa salahnya pengganti di rumah tangga ini palang dadanya ataupun pengganti orang tuanya lah perempuan, seharusnya lu harus jarak kuburan bapak lu. Jadi karena emang kuburan orang tua udah lama nggak dilongok, Bener. jadi saya datengin Bener. buat ziarah. Takut dia balak. Bener-bener. Ini ada saya yang bego mau saya ajak apa di rumah aja? Di rumah aja ya. Biarin dia masih belajar. Ah, ya udah kalau emang ini perintah emak, walaupun emak tiri tetap saya anggap emak bener. Benar. Jadi kalau emak nyuruh saya ziarah ke kuburan orang tua saya, ini hari saya berangkat. Doain saya emak ya. Saya nitip tuna ya. Benar. Ah, kalau misalkan itu suruh minum baygon. Ya. Aku mati lagi. Assalamualaikum. Salam. Tuna. Apa tuh? Saya lupa. Sini Tuna. Emak diam-diam. Ntar kalau gua pergi, kalau siapapun yang nanyain surat jangan lu kasih. Ya, di sono. Assalamualaikum. Salam. Pak, abang, Bang Redi kan udah pergi ziarah. Terus saya ngapain? Ini sekarang ini tuh nah, lu masuk dulu ke dalam ya. Nah, no popok lu benerin dulu ya. Iya. Di sini saya jadi nyonya ataupun jadi tuan tanah. Tadinya saya orang miskin, setelah dikawin sama bapaknya Sredi, sekarang saya serba mewah. Harta saya berlimpah ganda. Gala rumah saya, mobil 5, rumah saya 5 tingkat. Di sini letaknya saya sebagai orang miskin sekarang udah jatuh ke dalam orang kaya. Udah pasti dia ninggalin tanah waris dari bapak moyangnya. Punya mantu lagi bunting kecil sebagai saya. Saya dilawan, nggak ada yang kuat melawan saya, banyak. Di sini kesempatan saya mau akal-akalan. Saya rayu dulu mantu saya namanya si Tuna. Kalau andai kata tanah warisan dari mertuanya, suami saya sudah capek jatuh ke dalam tangan saya. Aku boleh buat. Saya nggak boleh tinggal di rumah tangga ini, saya lemparin mantu saya. Saya dilawan. Mantu Tuna, sini. Udah beres. Bikin popok buat anak lu? Iya, udah. Mantu, sekarang lu bertanya. Lu sebagai mantu dari mertua lu yang lelaki, udah pasti lu ditinggal tanah warisan dari mertua lu. Sekarang gua mau nanya, disimpan di mana? Tanah serikat. Gua namanya orang miskin nggak bisa ngomong tanah apa coba? Surat sertifikat. Iya benar. Gue orang susah malam lah gue norak. Gue sampai jatuh ke tampar tangan lu. Sertifikat apa, Ma? Sekarang ini nggak boleh panjang lebar. Gua mau singkat saja bicara sama lu mantu. Di mana ditaruhnya? Saya mah nggak tahu, Ma. Alamat lu sebagai istrinya si Randy, makanya nggak tahu. Ya biar istrinya Randy kan saya mah nggak tahu soal tanah sama surat-surat tanah, saya nggak tahu beneran, Ma. Oh, lu mantu tuna. Lu mau berkelak sama mertua. Ah, apa boleh buat lu setan? Thank you. Ampun. Gua sampai minta warisan dari mertua lu. Hah? Walaupun gua ini perbuatan yang akan mertua lu. Bangsat. Iya, tapi saya nggak nganggap kamu sebagai materi. Tapi saya benar-benar nggak tahu soal surat tanah. Itu urusan Bang Randy. Oh, lu bertahan juga karena warisan dari mertua lu nggak dikasih pedang pertama. Bukannya bertahan memang nggak tahu, Ma. Pintu gua terbuka jalanan terselebar. Berangkat dari Jangan, Ma. Saya kan lagi hamil tua, Ma. Kasihanin saya, Ma. Tolong. Kasihanin saya. Gua udah nggak kasihan sama lu mantu bangsa sialan. Gua sebentar aja akan melahirkan anak lu. Gua pengen dibunuh pakai mertua lu. Gua nggak mau. Saya mau di kemana, Ma? Saya mau diam di mana, Ma? Lagi berbadan dua begini. Gua harus mesti dari rumah tangga gua. Jangan, Ma. Kasihan. Itu gua terbuka. Berangkat dari sekarang. Bang Randy, pulang apa, Bang? Bener saya nggak tahu, Ma, soal surat tanah itu urusan Bang Randy, Ma. Udah nggak. Isi gopar. Ma, tolongin, Ma. Isi gopar, sih. Astagfirullahaladzim. Baru juga kerja gua. Hah? Mana orang centeng, ah? Mau bela dia kalau ada kata seperti itu lo pada kerja di mana lo monyet? Dasar lu kepiting mati ditusuk, rambut keriting jantungnya busuk. Pecat. Rambut keriting pantatnya goreng. Dasar lu pengki naik ke pengki. Kebalik kagak bisa naiknya tolol. Nah, sayanya. Ini anak mesti diomelinnya. Masuknya ada apanya? Sekarang begini, Pak Mandor Sembolo. Iya. Saya sekarang udah jadi nyonya ataupun jadi tuan tanah istrinya. Pak Mandor juga di sini ngegaji saya kan? Dasar lu kurang ajar. Kurang ajar lu. Monyet. Dasar lu kurang ajar. Dia punya otak. Babi. Pecat. Iya sayangnya. Ya ilah. Sekarang begini. Gua kalau masih cakep gua demenin ini anak. Udah pada lambe nih udah. Ayo sampai sekarang banyak obrolan. Bisa denger, ya denger. Kata gua budak kali. Gua udah punya kuping pada lu. Ya sayangnya. Mana? Ya sayangnya. Kalau ada kata mana ngebela ini mantu siang malam. Saya jangan di. Oh, mana mau bela? Jangan diberhentiin yang bini saya lagi bunting bulannya ini. Dari mana saya bayar buat lahiran? Iya kupingnya butek gitu. Eh, mantu lu jangan senyum-senyum di depan gua. Lu pengen dikasih ini mertua. Ah, dia pada nih. Biar ntar gak disetrum. Orang miskin pinggir. Hah, mantu si langgaran. Udah lu mau ngeledek gua. Lu mau pukul. Kenapa gua pergi sama gua pukul gampang lu? Ayo. Jangan, Ma. Saya mau pergi kemana? Terserah. Lu nggak bela mertua. Saya kan lagi hamil tua, Ma. Ntar kalau Bang Randy pulang pergi gimana? Tolong bukan kita hamil. Agak tahu. Siap. Bangsat. Anjing. Ini siapa di sini? Ini majikan bola. Iya. Orang banyak duit. Mules perut saya nih, Mang. Tenang juragan, saya bantuin juragan. Bantuin lu kan sebagai bujang gua. Sial lu. Anjing nggak mau. Udah tahu tuh. Oh, sialnya gua. Juragan ada di depan coba. Emang dasar babi lu. Dasar nenek-nenek pada melar lu. Dasar lu kecapi kedongdong. Ngopi dong. Belum. Eh, hari ini di depan gua nggak ada kopi. Lu kalau berapa kopi itu, tukang kopi bayar. Ngomong apa lu? Ngomong apa? Apa lu? Anak yo wae mah. Lu ngomong sudah sih, tampilingan baik. Saya dasar itu anak mantu macam ini. Mantu kagak ada pelajarannya. Udah nggak ada orangnya. Hei, tenteng mandor. Iya, saya. Sekarang begini, Tendor. Apa kata nyonya? Iya. Tadi dulu ada nyonya kamu yang paling tua. Seharusnya sekarang lu pada nurut nyonya baru. Waduh, gua selama kerja di sini sayurnya bening aja. Ada. Hei, sekarang tugas satu-satu. Iya. Mandor, tugasnya di kelapa. Oh iya dah, gua di Kampung Kelapa. Lu di Puri Kedondong. Sekarang si Tunang udah berangkat dari rumah saya. Bagaimana caranya ya? Aduh, kalau andai kata ketemu sama si Randy, dia udah angkat kaki diusir sama ibu tirinya. Aduh, bagaimana ya? Udah pasti dia mengadu. Ah, sekarang begini, saya nggak kalah akal. Sartika Dewi di dawan. Sekarang gini, saya punya centeng. Punya petugas ataupun keamanan dua. Sekarang saya panggil dulu ya. Sembolo dulu saya panggil. Dia yang paling tertua. Sebelumnya Bang Diun di sini, Sembolo dulu. Dia udah pasti apa kata saya. Hah? Bang Sembolo, Sayanya, kesini. ini lagi nyarapnya. Udah nyarap ditinggal dulu, Bang. Oh, jadi saya dipanggil sama nyonya. Dipanggil sama saya. Sekarang coba cepet mengendor. Greot. Bagus gitu. Ya di posnya, ini pos pintunya kayu. Jadi berbunyi greot. Bang Mandor, Sayanya, Bang Mandor sekarang nyonyanya siapa? Saya nyonya. Saya kerja dari anak saya umur 6 bulan. Benar, bagus. Sampai sekarang udah SMP. Bagus. Tapi gaji nggak naik-naik. Emang saya belum taikin? Iya, sayanya. Nih sekarang gini. Nyonya kapan ke rumah sakitnya? Saya suruh Joyce mati aja ke dokter. Oh, saya orang nggak sakit, Bang Mandor nggak. Oh, nggak sehat ya? Cuman kakinya melehoy. Tapi ini ngap-ngapan aja. Ya udah. Sekarang begini, Pak Mandor. Iya. Tugas pemandor, kalau andai kata saya tawarin, saya kasih tugas, pemandor menerima enggak? Oh, saya emang bekerja sama nyonya. Kalau kerja, menerima gaji sebulan itu bukannya dikit lama. Betulnya. Bang Sembolo, Bang Sembolo mau enggak tugas sama saya? Ini kecil. Oh, saya maunya. Kerja apa kira-kira? Ngebenerin genteng? Jangan sampai tetangga pada ngedenger. Tahu sendiri kan tetangga kalau udah ngedenger kita bisa bahaya. Iya. Sini. Iya, ada apanya? Bang Sembolo, sebelum tuan tanah kawin sama saya, kan Bang Sembolo udah jadi. Saya udah jadi penggawe, penggawe tuan tanah. Sekarang jadi Bang Sembolo. Tugas Bang Sembolo. Dikata enteng-enteng berat, dikata berat-berat enteng. Nenteng air tanya. Bukan. Bang Sembolo, Bang Sembolo sanggup nggak? Iya sanggup nggak sanggup, nyonya kan belum merintah apa yang. Iya Bang Sembolo, andai kata tugas ini, Bang Sembolo apa bisa berhasil? Bang Sembolo saya mau kasih kapal terbang, duit $50. Buset. Mau nggak? Kapal terbang bagaimana naiknya? Saya nggak bisa nyupirnya ya. Nanti Bang Sembolo belajar sama lo. Oh. Bang apa namanya yang nggak berak? Iya. Sanggup nggak? Ini maksudnya apanya? Bang Sembolo. Bang Sembolo, saya sangat benci sama si Randy ataupun mantu saya si Tuna. Bang Sembolo harus membunuh si Randy. Andai kata udah tak lagi dipenggal, hadapi ke depan mata saya. Saya bayar cash kapal hantu duit 50 miliar. Ya. Sanggup nggak? Itu kerjaan enteng-enteng berat. Nyawa manusia bukan emengnya. Anggap aja Bang Sembolo itu membunuh anak tikus. Sebab kalau manusia itu kecil orangnya, gede urusannya ya. Ya, apa nggak bisanya ditukar aja sama kerjaan yang lain? Nggak bisa, ini udah Ya. Di otak saya udah mikir harus disingkirin. Pecat. Si Randy, udah ada kata sampai ke rumah saya juga saya bisa bahaya. Saya pikirin nyayah Ya, setengah menit. Saya mau ke dalam dulu ya. Iya. Waduh, nyonya nggak mau mati buru-buru tuh. Kalau saya pikir saya bekerja di Tuan Tanah Kedau, boleh dibilang daripada si Randy masih pada kecil. Saya suruh matiin si Randy, anggap aja si Randy anak saya. Bunuh tank. Ini nyonya gila ini. Iya, makan bodrek apa enam sih. Ya ada. Ya saya ini hari menolak, bukan saya tidak mau lagi kerja, ya. Kemarin lah. Ya dulu ya komando. Bau parfumnya jelek amat nyonya ini. Saya udah mikirnya. Sayang duit sampai ke Jakarta, nggak sampai jatuh ke dalam tangan komando. Aduh, sekarang ambil yayasan juga susah. Waduh, dikit lagi sekarat ya. Begininya. Iya benar komando. Karena itu saya tahu Randy adalah kelahiran daripada Tuan Tanah Kedau. Benar komando. Kalau saya disuruh ngebunuh kepada si Randy, saya nggak mau. Ya. Goblok. Iya. Nggak tahu duit. Ya duit mah tahunya. Komando goblok. Iya. Kemarin nggak buat kreditan motor bayar pakai duitnya. Iya. Yang susah dikasih kerjaan ringan pakai ditolak. Iya tapi itu ngebunuh orangnya. Mana beli kapal berapa harganya nggak kebeli orang miskin mah. Ya ilah kapal nyonya manyeng dari kertas. Kapal terbang. Oh, yang terbang saya di darat aja jalan setengah mati. Oh, komandan sekarang udah nolak. Oh, Iya, saya nolaknya. Hah, tawaran saya. Saya mohon dengan hormat sama nyonya. Sekarang beli komando. Ada apanya? Boleh komando. Nolak. Tawaran saya, tapi saya mau mesen. Iya. Ini rahasia. Oh. Kan nantinya di meleduk di perut atau ke kaki, jangan sampai meleduk di luaran. Hah? Oh. Bahaya bagi saya. Iya. Oh, komando ini ditolak. Jadi saya nolaknya, jangan sampai dibuka rahasia ini. Iya benar. Saya sanggupnya. Cuman bagi saya duit 60. Dikit. Komando saya belum ngegesek. Oh, belum ngegesek. Iya ya. Nanti kalau nggak gesek diembang saya kirim. Saya pamit nah. Ya. Karena ini masalahnya masalah beratnya. Iya, benar. Saya pamitnya. Nah, kebun lagi ya Pak Mandor. Masalah beratnya. Mandor goblok ya. Bini aja pengen kawin lagi. Tapi ditolak. Hah? Tawaran saya. Saya nggak salah akal. Ada saya nih. Pegawai baru masa iya sih dia akan nerima gaji masih lama. Dia baru sehari juga belum di rumah tangga saya. Baiklah kalau itu saya panggil. Pajenteng di kebun pisang. Saya Bu. Pajenteng. Bu, Ibu panggil saya. Bener Pajenteng? Pajenteng kan pegawai saya baru. Betul. Pajenteng. Iya Bu. Enak dia di rumah tangga saya. Kebetulan walaupun belum sehari saya rasanya udah nyaman kerja di sini Bu. Saya perlu makannya ataupun ngopinya. Cukup Bu. Enggak kurang satu apa atas pelayanan di rumah Ibu. Pajenteng. Saya. Pajenteng sebagai kerja di rumah tangga saya capek. Iya Bu. Keluar keringat kan. Betul. Banting tulang panas. Enggak salah. Sekarang begini Pajenteng. Saya. Pajenteng mau kerja sama saya. Oh jelas Bu. Setiap saya diajak sama-sama Sambolo, sampainya ke rumah Ibu tidak lain tidak bukan adalah niat saya bekerja kepada Ibu. Saya mau nawarin kerjaan enteng. Oh ada kerjaan lain di lain desa saya jaga di belakang Bu. Pajenteng sanggup nggak? Sanggup dibilang sanggup yang dikatakan orang bekerja saya bilang sanggup Bu. Saya. Ini bukan kerjaan berat juga dikata berat enteng, dikata enteng berat. Bu. Yang dikatakan orang bekerja udah pasti punya tanggung jawab. Benar. Apapun yang diperintahkan ke Ibu, hitam kata Ibu, hitam juga buat saya, putih kata Ibu, putih juga buat iya, saya. Ini pecenteng bukan tugasnya pecenteng ataupun di kebun, Iya. ataupun di pohon kelapa. Nah, naik pangkat nih gue nih. Pasti naik pangkat udah nggak salah itu. Ini pecenteng. Kita ngomong hanya empat mata, jangan sampai kedengeran rumah tangga saya ataupun anak saya ngintip yang bego ya. Pokoknya gue mau urusan ini asal ada duit udah beres itu urusan. Pecenteng. Saya. Pecenteng sanggup nggak tawaran saya? Tadi saya katakan kepada Ibu, dibilang sanggup saya katakan sanggup, jangan dikatakan saya bekerja kepada Ibu. Pecenteng. Apa tugasnya? Pecenteng. Mau tugas saya membunuh si Leni. Ay, lu. Mau Teng, mau. Membunuh. Hajar aja, hajar. Dia yang dibilang enteng, enteng berat. Kalau gue disuruh jaga malam, 3 malam juga sanggup. Cuman kalau yang dibilang ngebunuh orang, waduh, cilaka 17 ini mah. Tekukur. Jangan mikir, uduk, uduk. Bu. Kira-kira ada yang lain daripada kerjaan itu, Bu? Pak Centeng udah bulat di dalam hati saya. Seharusnya emang Pak Centeng turut ke apa kata saya suruh membunuh. Ini harganya besar Pak Centeng. Kapal satu duit 5 miliar. Hah? Apa kamu ditolak lagi? Tunggu, Bu. Kalau gua pikir-pikir, bini baru 3. Punya kapal 1. Rumah. Dikasih duit rumah. Lah nambah lagi bini gua. Udah, ini hari mau gua kagak ambil pusing, gua terima tawaran. Sanggup? Sanggup. Sanggup, baru tuh. Yang penting apa yang diucapkan sama ibu, ibu buktikan di depan mata kepala saya. Ya, Pak Centeng, andai kata si Randy udah dibunuh, kepalanya dipengaruhi sampai ke depan ini saya. Saya uang cash. Sekarang nih, Pak Centeng, si Randy lagi jarang ke kuburan bapaknya. Baik, Bu. Amanah ibu bakal saya laksanakan. Yang penting ibu tunggu di rumah, bagaimana buktinya? Ya, Pak Ya, Centeng. silakan ibu tunggu di rumah. Nih, sekarang Pak Centeng udah jalan. Iya. Ya, namanya Pak Centeng harus tugas. Pak Centeng jalan duluanan. Saya jalan duluan. Nah. Baik. Ikutin si Randy. Senang, dada saya menemuk girangnya minta ampun. Ada kata si Randy sama Pak Centeng dibunuh, sudah sampai ke dalam tangan saya, harus bayar cash. Sekarang begini saya baru ingat. Saya mau duduk di meja judi, capek, diukir, pencet atau penyelenggaraan. Musik. Ini yang dibilang dikatakan tugas enteng-enteng banget. Tapi mengingat gua, ibarat kata gua ibarat mandi telanjur basah. Bagaimana caranya gua bisa berbuat gua dapat duit tapi tangan gua kagak kotor. Sebelum gua duduk menjadi seorang keamanan, gua juga bekas orang kagak bener. Baik, ini hari gua panggil kawan-kawan gua si Rojali, anak dari Tanjung Priok, biar dia yang kerjain masalah urusan uang ada di tangan gua. Rojali, gua sampai. Sial tuh si WO. Dasar pala kecil perut gendut. Kalau kayak ular mau ular air itu anak. Nggak kenang ditulung sama orang. Lagi ngurutin botol aqua, gua ajak kerja dapat gaji dia. Tang Cinglau apa siapa dong? Gua lupa inget ini anak. Ini si Miung udah kurang ajar. Masa disuruh sama nyonya besar mau? Nyonya besar mau udah tinggal enaknya. Baik, gua mau susul ini si Miung. Wah. Musik. Ngapain gua repot-repot mesti gua ngetorin tangan gua? Baik gua panggil gua punya kawan. Bang, Bang Rojali, Samiung sampai bang. Iyalah, membunuh ibu. Saya bang, bang, selamat sampai bang, Samiung sampai ke rumah tangga. Bang. Iya. Gimana kabar lo? Sehat bang. Tumben ya, ada kabar apa lo? Ah, ini begini bang. Lama saya cari abang sampai berbulan-bulan ini baru ketemu sama abang. Iya betul. Ini ngomong-ngomong kira-kira kegiatan abang masih aktif? Yang masalah lo itu? Iya. Itu masih. Masih. Mana yang lain kawan-kawan bang? Ada dalam. Panggil bang. Kawan-kawan. Kawan. Saat 3 ayo waktunya kebayar. Kawan. Bang Rojali beserta kawan-kawan. Kenapa? Ah, ini begini bang. Ya. Ada satu kerjaan buat abang. Tapi satu kali abang bekerja, 1 tahun abang makan ini duitnya nggak bakal habis. Ini yang gua tunggu-tunggu. Berarti lu datang ke rumah tangga gua. Betul. Untuk ada kerjaan. Kagak salah, Bang. Kalau gua lagi tahu apa itu kerjaan? Bang, ini yang dibilang sebetulnya kecil urusan tersebut. Kecil? Kira-kira abang sanggup? Apabila yang sudah gua kerjakan pasti gua sanggup. Bagus. Ini begini, Bang. Abang tugas kematian satu orang anak muda. Satu kecil sebetulnya urusan ini, Bang. Cuman kalau sampai saya yang turun tangan, kebetulan ini dia yang dibilang duri dalam daging, Bang. Oh, berarti lu cuci tangan. Iya. Ibarat nangkap ikan, jangan sampai itu airnya muntah. Pokoknya bila mana abang berhasil, duit yang ada dari saya punya majikan, 3/4 saya kasih abang, biarin saya yang 1/4, Bang. Gua percaya. Sanggup. Sanggup. Nih. Kapan waktu harus gua buat? Pokoknya abang perhatiin ini anak. Hah? Cil. Lu kalau gua ngomong dengerin. Dengerin. Lu kayak dulu aja, masih emosi aja. Iya. Bagaimana, Bang? Gua sanggup. Sanggup. Nah, ini Bang, ini Bang. Sesungguhnya ini foto saya kasih abang, tetap abang nanti saya ikutin dari belakang. Lu nggak usah khawatir. Iya. Masalah itu tergantung gua. Anak Iya. gua tergantung gua. Kebetulan. Jalan duluan. Iya. Nanti ya perbuatan gua sama anak gua. Siap, Bang. Saya berangkat duluan, Bang. Coba ingat, jangan sampai ada orang yang tahu. Iya. Ya, Bang. Kawan-kawan, sini. Ini bagaimana? Ini ibarat kata ini kita dapat duit miliar. Hah? Betul nggak? Nah. Sekarang lu bertiga cari nama ini orang. Nanti gua dari belakang gua ikutin lu orang. Paham? Pegang. Ini orang ini diapain, Bang? Bunuh. Ayo jangan lama-lama. Berangkat lu. Baik, ini waktu saya perintahkan anak buah saya untuk membunuh seseorang. Bagaimana kabarnya? Saya ikuti dari belakang. Huh. Masih di hutan. Baik, ini hari selangkah demi selangkah saya jalani terus demi menuju makam orang tua saya. Baru mau jalan. Potong ya. Jelek-jelek amat ini orang. Iya orangnya. Udah kagak salah. Dar. Lu lihat fotonya sama nggak? Hei, ini orangnya. Mau ngapain? Hei, gua mau nanya sama lu. Ayo dipagi, yo. Apa betul lu namanya si Randy? Kagak salah, Bang. Wah, mau ngapain nyariin saya mau ngejual tanah? Ren. Ini orangnya. Bang, udah jangan ngeganggu, saya punya perjalanan. Hei. Buset, tahu-tahu gua digeber begini, apa maksud dan tujuan lu? Udah lu jangan banyak ngomong. Udah jelas Bang, lu pengen tahu apa maksud dan tujuan lu, tahu-tahu lu ngegebrak gua kayak begini. Enak aja. Maksud dan tujuan lu ngapain jaga gua? Dikit amat ngetok bedak. Gua nggak kenal lu. Duduk gitu. Kencang, woi, kencang, bedak gitu. Kemarin yang pakai tong. Duduk. Mau diburu. Diam situ lo. Diam, diam. Diam. Duduk. Yang pakai tong nggak ada ya. Mana depan san? Duduk. Apa pada diam aja? Ayo, Dek. Lu serahin nyawa lu di kapal tangan. Kagak nanti. Ini jagoan lu. Aduh, No, dia no, tolol. Lu aja nggak ada pos. Ada lu. Kamu nggak ada lo. Kecil juga lo. Hah? Jago lu. Dipanjangin. Bener-bener pada tembele, pada Bukan tembele. jangan Maluku dong. Buset toh, iki. Buset deh. Ini ngomong-ngomong kita dalam berapa sih? Minggir lah. Maaf saya sekali lagi. Apa? Saya mau tanyakan siapa apa dengan maksud apa bang tujuan saya kayak begini. Lo mau tahu? Iya. Gua atas perintah orang tua lo. Gua suruh orang. Atas orang tua, perintah orang tua saya. Betul. Yang perempuan. Wah itu sih nggak mungkin bang. Kalau lo nggak percaya gue tanya lagi. Bisa-bisanya. Hei, Jangan tuh penggila lo, PA. hei, sini bang. Lo, gua. Kalau memang itu atas perintah orang tua gua, apakah gua boleh lewat kemari? Lo mau lewat? Ya. Berantem dulu baru kalah. Nah, abang mendingan pulang aja, abang nggak ada urusan sama saya. Jadi nggak ada urusan. Kalau memang itu perintah orang tua saya, sekarang saya mau tanyain. Kita umroh. Enggak. Gue bilang ngerampok umroh. Kali-kali aja dosa kita habis. Ah, lo peang. Ya bang, Apa? kalau emang abang atas perintah orang tua saya, berarti abang nggak ada masalah sama saya. Gua nggak ada masalah sama lo. Lebih baik abang pulang. Oh begitu. Karena kita rugi bang, abang mati di tangan saya, abang yang rugi. Saya mati di tangan abang, tetap abang yang rugi. Kita diadu domba dong. Ayo dah, Ayo dah, ayo dah. Ayo dong. Ayo. Kasih. Ayo. Baik ini waktu. Saya akan kembali pulang. Saya tanyakan kepada orang tua saya. Apakah benar orang tua saya perintah itu? Baik ini hari. Saya tanyakan orang tua. Terima kasih pada penonton. Semoga terhibur bersama Lenong Sinar Kencana. Kalau kata Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka.